Bonan for TV, and we are here with another album reaction. This is of course, I actually promised this album a while back, to be fair. But this is Fabri Fibra, Mr. Sympatia. I'm guessing Mr. Sympathy, surely. Get into this. As you guys know, it takes quite a lot of effort just to get these videos done. For example, 19 songs, 20 songs here, 22 songs there. It takes quite a lot of effort. And I do pay my editor to edit these videos as well. So thank you, sir, as well, by the way. You're a fucking legend. But yeah, so it will be just, I would appreciate it if, you know what I mean, I would really appreciate if you guys donate anything really to the PayPal just as a little thank you. And also, for any album requests, £10 or up, any donations that are £10 and up, just write in the notes what album you want me to react to, and I shall react to that album for you. So any personal suggestions you want for your favorite album you want me to react to, any donations that are £10 or up, I will react to that for you. Yeah, the description to my PayPal will be down below. Appreciate you guys. And yeah, let's get straight into this. And this is Fabri Fibra, Mr. Sympatia. And I know you guys saw me in the camera looking behind. Indeed, Mr. Waz is in the building. What's up? We are in the high quarters, as you guys know. You're good. We're in the high quarters, as you guys know. Mr. Wazza in the background. But let's get straight into this. He will be listening, and I will be chatting to him behind the camera, of course. But let's get straight into this shit. The man in the crosshairs. Let's go. Back. Coming at L'acquisto di questo CD è sconsigliato ai maggiori di 18 anni. I contenuti di questi testi non sono tuttavia rivolti a persone intelligenti. Fabri Fibra è completamente impazzito. The purchase of the CD is not recommended for those over 18. However, the contents of these texts are not aimed at intelligent people. Perfect. Let's go. Motivo al mondo perché valga la pena starla ad ascoltare. Mia colpa. Fabri Fibra. Mia grandissima colpa. Mia colpa. Mia grandissima colpa. Mia grandissima colpa. Io non rimo, inietto veleno in questo casino. Lancio frecce sulla mia foto da bambino. E se ancora non mi ammazzo, è grazie al cazzo. Il destino mio è fare l'uomo nel mirino. Mi bagno di benzina, tu passami l'accendino. Sono un disco macchina che investe il motorino. Con sopra il Bertino faccio marci indietro e lo sopprimo. Sono completamente impazzito. Ho parlato col demonio in maschera e non m'ha capito. Quando ero piccolo m'hanno spinto in piscina, senza poi tornare a galla per quant'acqua ho inghiottito. Ho il cervello bollito e un coglione indolenzito. Ho un acido in circolo che ancora non ho smaltito. Rinfaccio a mia madre il giorno in cui m'ha partorito. Come auguro la morte ogni stronzo che m'ha tradito. Io non rimo, inietto veleno in questo casino. Lancio freccette sulla mia foto da bambino. E se ancora non mi ammazzo, è grazie al cazzo. That little flow switch, you know what I'm saying? Then you know what I'm saying? He slows it down suddenly. That shit was fire, bro. I like the beat. It's got that little funk that, you know, Slim Shady. So apparently Mr. Sympatia is like, this album is like equivalent to a Slim Shady mentality sort of thing, innit? Yeah. That was his sort of Slim Shady sort of thing. So that's why this album was kind of top of the list to react to. And he's a legend, you know, Fabri. You reacted to Fabri Fibra. Yeah, Wazza has, of course, Wazza has. 494. This was fire when I was like, look, I am bathed in petrol, you passed me the lighter. I'm completely crazy, I talked to the devil in a mask, he did not understand me. Without then coming back to the surface for how much water I swallowed, I have a boiled brain and a sore jerk. I have acid in my circulation I've not yet disposed of. I refer to my mother the day she gave birth to me, how I wish death to every arsehole who betrayed me. That's the first verse of the album. What the fuck? Il destino mio è fare l'uomo nel mirino. Mi mando di benzina, tu passa.
Dopo Milano sono vicino e ancora non mi ammazzo. E grazie al cazzo ho un colpo in canna, con rugby son firmato la condanna. Se mi sparano ritorno perché sono un ologramma. Con un figlio di merda, con un infame diaframma. Quando mangio un trip in casa e detto come mia mamma. Non ho lo psicodramma, non vivo questo tempo. Io non parlo come un dei, come quel cazzo di tormento. Ho un crollo mentale, sotto anestesia totale. Un tank e una compagna da qui fino al funerale. Ma addormento sognando che mi svegli in una bara. Mi masturbo con davanti videoclip di Pale Chiara. Fumo 20 grammi in 20 minuti, cara. Dopo di che in bocca ho deserto del Sahara. Quindi è evidente che non scherzo in sala. Da pranzo vengo verso di te con questa pala. È una madonna se la sento bruttaria, che da un momento all'altro io ti salto in aria. Io non rimo, inietto veleno in questo casino. Lancio freccette sulla mia fuoco da bambino. E se ancora non mi am... Crazy, eh? Yo, some of the shit he's saying, before I get into some of the shit he's saying, to a talent who gave birth to the following destiny, yes, Fibro Tormento, okay. So he's going at the Italian rapper Tormento, who gave birth to the following destiny, yes, Fibro by the same. Okay, so there's a link in it. I'm not going to check it out now, but I will later, maybe for a reaction video later on today. Let's go. But yo, Wazza, you might have to hear some of this shit. If they shoot me, I come back, I'm a hologram. I'm a son of the shit with the diaphragm on fire. When I eat a mushroom at home, I dress like my mum. I have the psychodrama, I don't live this time. I don't talk like a gay like a fucking Torment. So Torment's a guy that sent for Fabri Fibro once, innit? Mm. I have a mental breakdown under general anesthesia. You feel me? I have a down that accompanies me from here to the funeral. I fell asleep dreaming that I woke up in a coffin. I masturbate with a video clips of Paola and Chiara in front of me. I smoked 20 grams in 20 minutes there. After that, I had the Sahara Desert in my mouth. You can see where the Slim Shady comparison comes. Facts. You know, just from hearing that, that does sound like some Slim Shady LP type. This was, yeah, 04. 04? Yeah. So definitely Slim Shady inspired. There's nothing wrong with that at all. No, nothing wrong with that. But whoever made the comparison? If anything, he's doing a good job at it. Yeah. So he's not, this is respect to what Eminem does, isn't it? He's actually doing a very good job at it. This shit was fire, bro. Let's keep going. At this rate, I ain't going to show you no sympathy though, bro. Mi bagno di benzina, tu passami l'accendino. Se ancora non mi ammazzo, è grazie al cazzo. Io non rimo e neanche mi sento un predicatore. Non sentirti sto cedì, fammi sto cazzo di favore. Che prima d'ammazzarmi o di crepare per tumore, ho visto dove tieni il fumo e i soldi in un contenitore. Che li stai in camera tua tra il mobile e il ventilatore. Entro quando non ci sei, prendo anche il televisore. E stacco l'estintore che di fianco all'ascensore. Ti sfondo con un colpo stereo masterizzatore. Strappo dal muro sto crocifisso del signore. La benda testa in giù nella porta del tuo ingresso. E questa copertina con la faccia della pila te la appiccico sulla tavoletta del cesso. Anche tu hai sempre me. E questo ti risposto. Che te lo levo, I saw where you keep the smoke and the money in a container. That's in the room between the furniture and a fan. But when you're not there, I take the television. I unplug the extinguisher, which is next to the elevator. I set you in the background with a stereo shot and a burner. Tear in the wall, I'm a crucifix of the Lord. I hang it on down in the door of your entrance so that he turns the crucifix upside down and some devilish shit. And it's covered with a face of Pino. You stuck it in the toilet seat. What the fuck, bro? A man just ran through a whole vivid description of fucking up a man's house and robbing it. And saying that he'll turn a crucifix upside down, 666 shit. Come on, bro. That's mad. That's the first song of the album. So you know, by the end of 19 songs, I'm about to be evil. You know, I'm about to be laughing like that and shit. Feel me? It's a maniac. It's a maniac, bro. Hey, Wazza, make sure. If I go crazy, bro, have 999 on speed dial, fam. And tell them, Fabri Fibro, that's fucked me up. Let's go. Song number two, man. What's next? We've got I Smell Like This. That does not sound good, to be fair. Gonfio Gossi. It means I Smell Like This. Let's go. Interesting title, to be fair. Bentornati a Radio Simpatia, 17 FM per voi. I
So for you see for that intro, welcome back to the Radio Simpatio. So just like a whole little radio thing. So yeah, I'm surprised this radio did not get cancelled, you know. Crazy. Yeah. You know what I mean? You're trying to tell me he's dead. Look at all the shit he's saying, bro. Radio never got cancelled. That's how you know there was back in 04, bro, where anything was going. True, you could get murdered. Facts. There's some Neptunes for real, so that's the vibe I'm getting off this. Non ho mai visto una ragazza così, con una faccia da porca così. A dirsi dalle mani tra me che non ho mai avuto gonfio così. And this is the hook, yeah? I've never seen a girl like that with such a dirty face come up in a club with me. I've never had it swollen like this. I think we know where this album's about to go in general, innit? Just the general sound of it. I can't wait. Let's go. Just don't go too much into details, please. Ho incontrato una mia amica in giro senza il suo ragazzo che mi ha chiesto se andava a fumare con lei nel suo palazzo. Avevo in tasca una ruspina d'erba che ancora ringrazio, pensando con una canna di troppo questa l'ammazzo. Comunque sta ragazza è strana, un culo che ha un pallone che sicuro quando scopa bagna più di un gavettone. Questa classica sfigata che viene cercata attenzione finirà al giorno stuprata nel bagno della stazione. And that took a dark turn for the worse, huh? Fire beat and song, by the way. Che ben cercata attenzione finirà al giorno stuprata nel bagno della stazione. Questa vista è ritardata dopo i primi due cannoni. Si addormenta e non si accorge che le tolgo i pantaloni. C'è nel muro una foto, lei da piccola col nonno. Io gli abbasso le mutande e inizio a scopparci nel sonno. She falls asleep and doesn't notice I take off her pants. There's a photo on the wall, she as a child with her grandfather. I pull down my underwear and start fucking her in her sleep. Nice fuck. Well, it's not fucking us in our sleep. That's not fuck, bro. That's shockingly fucked. Let's keep going. Cattole per gli occhi, io stringendomi sulle gambe, do un'occhiata al mio pisello. Oh, ma cazzo, qua c'è il sangue, c'è le mestruazioni, dimmelo, cazzo, mi fai contento. Meglio per me, così ti sborro di non mai di... She opens her eyes, I'm squeezing her legs, I take a look at my dick. Oh shit, there's blood there. Are you men's... bro, you know it, bro. Eminem don't say shit, wild shit like that, bro. That is a bit crazy. But I'm low-key enjoying the fucking craziness of it. The manic shit, you feel me? Yeah. Straight maniac shit, bro. Visto una ragazza così, con una faccia da porta così. Esci dal locale con me, che non l'ho mai avuto gonfio così. Non ho mai visto una ragazza così, con una faccia da porta così. Esci dal locale con me, che non l'ho mai avuto gonfio così. Quando ho scopato con te, ho fatto finta che eri un altro. Chiuso gli occhi immaginando una ragazza un po' più alta. Il primo bocchino tu me l'hai fatto usando i denti. Il giorno dopo in macchina girava andando ai venti. Se mi piace una ragazza per starci dare un polmone. Quando poi inizio scopo non ricordo neanche il nome. Ma ricordo tempo fa pranzavo con Nonella Rai. Quando invece oggi mi dicono Ambre lesbica c'ha l'hype. Resto fatto come il papa quando parlo sembro un morto. Ma se incontro la mia ex incinta le auguro un aborto. If I met my pregnant ex I wish I had abortion. If she already has a child with a guy, I enter the house with a god. They ain't even gone into that bit, but I was like, I'm intrigued to what he wants to say next, bruh. Fancy, you fucking mental man. Papa, quando parlo sembro un morto, ma se incontro la mia ex incinta le auguro un aborto. Se invece c'ha già un figlio come un nobile ligurino, entro in casa dal giardino, uccido lei con il bambino, io con tutta... The Italian schema that was fire, bambino, the dino, it was all back to back and stats. Crazy. La merda che ho consumato in vita mia. Come minimo se faccio un figlio c'ha la distrofia. E la crona figa in fede. E visto che ci ho fatto buca mi è venuto una cista al cazzo che sembra una verruca. Non ho mai visto. You lot cannot blame me for pausing this. Honestly, you lot cannot blame me for pausing this. Yo, Rob, Wazzo, yours is as infect. You got an infected pussy. And since I made a hole in it, I got a cyst on my cock that looks like a wart.
so unnecessarily graphic, man. So unnecessarily vivid. Why did you go there, man? I precisely said don't go there, and you went there. Why, bro? Hey, family, it's a fire song though, man. I'm actually enjoying it. Fucking hell. Sono tutte molto strane, si dividono in due gruppi. C'è che a volte uno scopo anche per 8 settimane, così poi girando in centro mi eccito anche con un cane. Ma quello che ci fotte, cari miei, Sometimes I don't fuck for 8 weeks. Then I'm going around the seminar, I get excited with dogs. But it's a fire song. Questa nazione è un lavaggio del cervello grazie a questa religione. Ma se scoppi con il culo brutto pezzo di un recchione, ti chiamiamo un esorcista che ti mette in punizione. Se in questo locale mi chiedi canti una canzone, facciamo una foto, come fai freestyle con il mio nome? Va bene, tu però mi offri una consumazione, così poi quando ti volti per raggiungere il bancone ti ribalto con questa zampata in culo. Mi credo anche famoso, vuoi prendermi per il culo? E poi quando ti bacio penso sempre a qualcos'altro, magari a quanta gente sta morendo di infarto. Non ho mai visto una ragazza così, con una faccia da porca così. Avanti esci dal locale con me, che non ho mai avuto gonfio così. Non ho mai visto una ragazza così, con una faccia da porca così. Avanti esci dal locale con me, che non ho mai avuto gonfio così. Non ho mai visto una ragazza così, con una faccia da porca così. Avanti esci dal locale con me, che non ho mai avuto gonfio così. Signore e signori, I swear like this, that was fire. I actually enjoyed that one. I ain't gonna lie, bro. I actually enjoyed this one. What was your take on it? Is it like, I like the beat. Chorus is good. I wasn't expecting the way that he rapped on it though. This is Fabri Fibra, Mr. Simpatio. This is not Fabri Fibra, this is Mr. Simpatio. And he's a fucking lunatic by the looks of it, bro. Like, he's a lunatic. Mr. Simpatio, please don't return. You will be cancelled. Italian media will fucking annihilate you, Mr. Simpatio. Please, please, Fabri Fibra, we don't bring back Mr. Simpatio. Keep him away in his legacy. You know, but next one is Lo Non Ti Invidio, which means. I don't envy you. All right, let's go. I don't envy you, Lo Non Ti Invidio. Let's get straight into it. Signore, watch this, è lieto di presentarvi, dritto fuori dall'angolo più sinistro del ring, il rapper più figo di tutti i tempi, Fabri Fibra Kicking. Il mio nome è Sfiber, detto Fibroga, anche noto come il rapper che caga troppa roba. Ho il naso bagnato come quello d'un cane, io con il rap mi sfogo mentre tu crepi di fame. Come Paola Barale in cerca d'un contratto, in giro a fare orge con lo sguardo sempre fatto. Ti senti un divo? Io non ti invidio, io non ti invidio, io non ti invidio. Finché sogni grilletti ma senza canne mozze, non basteranno fregne per queste rime zozze. Sputo catarro, lascio chiazze marroni, io per evitare un figlio mi siringo nei coglioni. Sono un licantropo, misogino. To avoid a child, I syringe my balls. I'm a werewolf, Mr. Genius, Mr. Thorpe. Like Paola Barral is an Italian presenter, actress, a showgirl born in 67. She was involved in a drug affair when a carabinieri found in the villa where she was staying quantities of drugs. With rap a let off steam while you die of hell. What? Let's keep going. Sono misantropo, mi sputi dal terrazzo quando vedi che m'arrampico. Alcolico a livello, non sono tuo fratello. Io faccio rap solo per dare via un po' più d'uccello. Capisci, questo è il bello. E se tu sei un divo, allora mi domando, io sono morto o sono vivo? Ti senti un divo? Io non ti invidio. Vorresti essere un divo? Io non ti invidio. Vorresti andare in video? Io non ti invidio. Io non ti invidio. Io non ti invidio. Buongiorno. Would you like to be a star? I don't envy you. Would you like to go on a video? I don't envy you. Do you have a dead person in the fridge? I don't. That took a turn for the worse.
Italia che ti osserva la mattina, ma di notte c'è caffetta figa e sotto formalina. Chi mantiene i genitali in frigo dentro una lattina, quando pure il giorno prima anche stuprato una vicina. Io rapisco una velina e ne abuso fino al giorno del rilascio di reina. Ho letto che esistono madri con i figli handicappati che li portano a puttane perché giusto vanno amati. L'ha suggerito il papa, ma poi la cosa strana è che questi vanno a troie 4 volte a settimana, scopando più di me, sento lo schifo al cazzo. Ma ti immagini ci fossero troie nel mio palazzo? Vorresti essere un vivo? Io non ti invidio. Vorresti andare in video? Io non ti invidio. Hai un morto dentro il frigo? Io non ti invidio. Io non ti invidio. Io non ti invidio. Vorresti essere un divo? Io non ti invidio. Vorresti andare in video? Io non ti invidio. Hai un corpo dentro il frigo? Io non ti invidio. Io non ti invidio. Io non ti invidio. Io mi sto per masturbare, non lasciatemi cantare, ma qualcuno ancora pensa che mi possa spaventare. Annunciato, quindi no, non venirmi a dire mi interessa il rap. Io qui non faccio rime, io faccio Russian roulette. Voglio la fama, voglio gente che mi acclama. È una bionda che mi sposa, mezza svizzera italiana, che mi lascia perché sente di svoltare. Dire barzellette in tele seminuda e la mia vita si sputtana. Quella è tua moglie? Era questa puttana. Sto tritando marijuana su un piatto Giovanni Rana. Con Pannella che è in salotto, balla e sbava come un lama. Che fuma da 50 anni e muore tra una settimana. Io cazzo non sopporto questa musica elettronica. Ma ieri è collassato al concerto di Subsonica. Io sto addestrando un plotone esecuzione. Dai pantaloni larghi, Sambuca e Bacardi. Andiamo a prostitute ma c'è sempre Sgarbi. Voglio anche essere famoso in mezzo a questi bastardi. Vorresti essere un divo? Io non ti invidio. Vorresti andare in video? Io non ti invidio. Hai un morto dentro il frigo? Io non ti invidio. Io non ti invidio. Io non ti invidio. Vorresti essere un divo? Io non ti invidio. Vorresti andare in video? Io non ti invidio. Hai un corpo dentro il frigo? Io non ti invidio. Io non ti invidio. Io non ti invidio. Dai. Oh mega grande, oh. Oh grande, mega, sei un grande veramente. Come stai? Oh no, grazie veramente che mi sei venuto a prendere. No, già il fatto. No, no, ti faccio vedere sta cosa qua. Questa è seria, eh? Ho detto tanto che. Yeah, let's go. That was fire. That was, I don't envy you in Italian. You say it as, let me get it back up. Lo non te envidio. I don't envy you. You feel me? That was a fire little song. Once again, this is following the whole theme and I guess scheme of him being like just a lunatic maniac, Mr. Sympatio. I'm fucking with it so far, man. You feel me? I'm fucking with it so far. I'm actually excited to get into the next one. So let's get into the next one, you feel me? The next one is called Friday 17. Ayahuasca. It's about to get dark. Friday 17. That's Jason, right? Friday 17. Friday 13. Friday 13. Yeah. So he's added 5 days more, Friday 17th. Is that bad luck? Might just be his day. That's all. Let us know. Is that what he's trying to say with that? It's his day. That's a good little shout, you know? So this is Venerdì di Siassette. Which is Friday the 17th. Yeah, let's get straight into this, lads. Let's get straight into this. Comment, like, subscribe, like, comment, all the same thing. Bye. Fire. You know this shit's about to be fire. Le parole che seguono sono frutto di uno sfogo di Fabri Fibra. Non vado quindi prese seriamente. Non vado quindi prese seriamente. Non ce la faccio più, questa sera mi ammazzo. Non mi sopporto più, solo a pensare di mancare. Per non vedervi più, visto che io sono un pazzo. Mi punto una pistola, questa sera mi ammazzo. Non ce la faccio più, questa sera mi ammazzo. Non mi sopporto più, solo a pensare di mancare. Per non vedervi più, visto che io sono un pazzo. Mi punto una pistola. I enter my house, climbing from the terrace. I plant a flamethrower. Yeah. I wasn't looking at me. At my family. He's crazy,
and kill them. So I want to see when I go to hell if the devil has a face of Erica or her boyfriend. Let's see who exactly is Erica or boyfriend. Refers to the crime of Noggy Legrede, in which Erica Denardo, though he was only 16 at the time, with the help of 17-year-old boyfriend model Omar Favaro, killed her mother Susanna with a kitchen knife. Well, I'm guessing they are in hell indeed. To your 12-year-old sister, who was found the next day in a closet without clothes, with a cut in the intestine and the guts in a basket, the cum on the pillow, the blood in the sink, and the drips on the mat. He's fucked. I mean, he does. Yeah, I mean, I don't even know what to say. I'm speechless. I'm speechless, bro. It's a shit. This stopping test of balloon for me is a shit that I fertilize. I've spoken, hallucinate, I tear off another filter by tearing this cardboard. So Terra Manacci are an Italian pop group led by Zampaglione, which Fibra associates with paranoia due to many of their melancholy. I degrade in paranoia like when I listen to it. Okay, say nothing. Fire. This is fucking insane. Che va basso per le foto, è molto meglio bere fino a che non vedi il vuoto. Poi chiudo ubriaco, dopo 15 peroni, mi schianto con la moto mentre canta Alex Valoni. Così l'ipocrisia di queste generazioni vi spingerà a cantare un paio delle mie canzoni. Io spero che sto trip non mi dia allucinazioni sui miei genitori che stanno in peggio situazioni. Ma sai cos'è la sfiga? Chi manifesta il G8 e poi finisce a terra con un colpo in testa. E sai cos'è uno sbirro? Chi viene assolto in piazza con la divisa anche se poi gli parte un po'. Hey, yo, I walk around the house. This is straight after I degrade in paranoia. I walk around the house with this hook in my hand. I tear off your ovaries. What the fuck am I cooking them? I'm not the type to go crazy for photo. It's much better to drink until you see emptiness. That's a deep ass line, but the line before that was fucking crazy. I drive drunk after 15 Peronis. I crash a motorbike while singing Alex Baroni. Alex Baroni is an Italian pop songwriter who died in a car accident while riding a motorcycle. Alex Baroni is a guy who died in an accident.
And he said, I drink 15 Peronis while singing Alex, drink driving while singing Alex Peroni. Yes. That's wild. Hard. That's wild. What? Hard bar, though. That's a hard bar, I'll give him that. Oh my days. Where is it? Do you know what a cop is? So he does like a little scheme. Do you know what bad luck is? Who manifests at a GA and then ends up on the ground with a blow to the head? Do you know what a cop is? He was acquitted in the square with a uniform, even if then he gets shot. So even if he shoots someone, he still gets acquitted, basically. Yeah. Yeah. Let's go. This was fire. Friday the 17th. That was fire. That was Friday the 17th. And to never see you again says I'm crazy. I'm putting a gun tonight. I'll kill myself. He's playing this character fucking brilliantly. Like, I genuinely feel like Fabri Fibra needs some help. He doesn't, but I feel like he definitely needs some help. You might need some help, my brother. Let's go. Solo on a butter. Solo on a butter is the next song, which means just a hit. The fifth song. Let's get straight into it. Questa è Radio Simpatia per tutti voi, iniziamo la giornata, questa è la prima canzone, cazzata, fammi sfiga, vibra, grossa, e bella. Dopo l'ennesima grappa, mi sgrassi una chiappa, entrando in un nightclub con in testa una zappa, ho bisogno d'affetto finché sta pazza per freddo, scendo in pista come il piotta quando si veste la sessista, ma la mente del masochista, quando ballo come un tempista, il poker che mi si avvicina, cosa pensa tra noi esiste? Le spalle, ma sto game mi tocca le palle, non mi scanso verso l'uscita, cazzo che figa è quella tira, questa ragazza sì che mi grifa, lecca la lingua della sua amica, poi mi ficca questa pasticca in bocca, ma c'è un gag che mi pietra e tocca, un altro gag che mi lecca il collo, fuggo in un corridoio, mi ritrovo una giapponese, in un brivello di lo francese. Wazo. So I turn my back on him, but I'm gay, he touches my balls. I dodge towards the exit. Fuck, what a pussy that girl is. And this girl, yes, who feeds me, licks her friend's tongue, then she sticks his pill in my mouth, but there's a gay behind me and touches another gay who licks my neck. I flee in the corridor. I find myself a Japanese girl in a private room with red lights on. What the fuck is that? So my man is just on pills having a good time and gay guys are licking his neck. What is going on here, Razzle? Where is he? So he's entering a nightclub with a hole on his head. I need affection while this pasta takes effect. So I'm guessing he's on some sort of tablet. Yeah. Pasta is a tablet, you feel me? I go out on the track like Piotr when he dresses up as a surfer. So Piotr is a singer who dressed up as a surfer several times. I have a masochist mind when I dance like a hooligan. Oh, sorry. Sorry, I just have to break this down because this shit went left real quick and we're just trying to see where the left turn took place. The gay's approaching me. What do you think exists between us? So, you know what I'm saying? So he's on tablets. He's dancing like a hooligan. A gay guy approaches him and he's like, nah, relax. Yeah. You know what I'm saying? And then the whole licking thing, that I'm gay, he touches my bullshit happens and then licking necks happens. So he's basically off his head off a tablet. However, good news, he's found a Japanese girl and a red light's on. And now the hook is here. So I'll let you know what happens in verse 2 for him. Let's go. Non mi sembra che
giorni. La seconda pasta perfetto, 7 kg in 7 giorni, tipo la clinica di Pozzetto. Io rimango in piedi letto, con in mano il mio biglietto, e davanti un gabinetto in mezzo a due camere da letto. Tipo in tre... No, I should have let it finish on the fourth bar, so bro, he's at a brothel basically, yeah. But this shit is funny. A man's like, I'm so drunk, I would draw. I take my wallet, I pay, and I empty the bag. I'm so drunk, I would drool on these pussies, but with a trophied cock after I did 5 lines. However, done this evening, I chose the most serious. The second tablet takes effect. 7 kilos in 7 days at the Pozzetto clinic. I remain standing erect with my ticket in my hand. He's really giving a vivid description of his time at a brothel, fam. While he's on the tablet, that's crazy. Yeah, it's because I lost 7 kilos in 7 days. It's because I'm taking drugs. It's uncontrolled weight loss is one of the side effects of it. So that's vile. Let's go. Bro, I haven't, with a cock that is an artichoke and a scrotum that is a soul, I haven't fucked for 2 months. Imagine me, after 2 seconds, I'm already naked. This is raw sex. She tampers my head with her mouth. Just the whole artichoke bit. A man said, you know what I'm saying? Yeah. Artichoke. I haven't had sex in 2 months. It's an artichoke. Your scrotum just so... After 2 seconds, I'm going to be naked. Like, fuck you now, bro. A bit too much information, but hey. Shit. Fuck you now. It is what it is, I guess. Let's go. I have a face like a finch, dead hanging from a twig. From my ears, I'm coming out half my brain. What? So to summarize the ending of his time at a brothel with a Japanese lady, this is what happened. Vomiting on my dick, the Japanese girl who gets angry while in the next room they're fucking wild like boars. I collapse amid the screams of all of these pigs. That's vile. Fucking like boars, collapse amid like pigs, vile. But now the time is up and I get dressed in my bedroom, but the gay comes and opens the door and yells, I'll punch you. Nah, let's go, man. That shit, the beat had a little funk to it, had a little vibe to it.
It was a fun song, it was a fun beat, it kind of complemented, everything kind of, you know, worked together perfectly. It was a great, great, great kind of song. Can I say, February Fibra's kind of, especially throughout this album so far, his flows and Italian kind of syllable rhymes have been immense, but I'm just getting so lost in the outlandish, insane shit he's saying that I just, we're not even worth talking about it, because the shit he's saying is just a lot more fucking crazier. However, in Italian, how crazy was this? Now, when it came out, you know what I mean? In Italian, how crazy was this? Because in English, he's a fucking psycho. In Italian, is he any worse? Let me know. Let Wazza know. What do the public think of him if he's known? What, exactly? If you guys didn't hear that, what did the public think of Fabri Fibra when he came out with Mr. Simpatia? What was the reaction, general public reaction? Were the media trying to kill him? Let us know. So the next one is Moments. No, you feel me? Let's get straight into it, man. You know the deal. Comment, like, subscribe, subscribe, like, comment. It's all the same. I don't know why I just done that. I'm so sorry. That was so corny. I'm so sorry. Why? I just threw up a B as if, like, that's fucking... I'm so sorry, bro. Oh, my God, I'm cringing. Oh, my God, I'm so sorry to myself and to anyone watching. I can't believe I've done that. That's fucking... Anyways... This is Momentino. Comment, like, subscribe, like, comment. It's all the same thing. Bam. I swear, I hate that shit. I just think it's corny, fam. You know what I'm saying? Like, why the fuck am I throwing up a beat? Like, I got anything to do with that shit. You know what I'm saying? That's the JL. Woo! This is what we heard, innit? Yeah, we heard this one. So I'm going to sit back and smoke. And we know what's about to happen on this one, innit? Let's go. Do you check out the original reaction with me and Wazza? It will be out on the channel. You know the deal. Let's go. Nell'acqua in questa vasca in cui ci butto acceso un phone. Vorrei incontrarti tra cent'anni appesa insieme a Ron. Divento aggressivo, se non lo so ne imparerò. Nel caso in cui ti vedrò entrare in casa mia ti sparerò. Un paio d'anni fa ero troppo stupido, lo so, ma sto pagando un prezzo che non me lo scorderò. Sono in down, perciò il peggio è che peggiorerò. Un uomo bomba, mi sfuggirò e me lo distruggerò. Il mio cuore ancora batte, ma soltanto per un po'. Bevendo in macchina un frontale a 100 con questa Renault. E il mio nome in questa lapide, mica in un borderò. Il mio volto ancora in lacrime da quando hai detto no. E quante donne incontrerò che ancora peggio tratterò. Su questo chiodo la mia fronte tra un secondo sbatterò. Ogni volta che mi domando quanto mi condannerò. Fino al prossimo mese in casa con lo stipendio che c'ho. Perciò quanti momenti no, no, quanti progetti no, e poi no, nonostante ti amo non funziona tra di noi. Ma se ti incontro per la strada con un altro non lo so. Ti prenderò di scatto il collo, stringerò e lo strozzerò, strozzerò. Quanti momenti no, progetti e poi non stai, ti amo, non funziona tra di noi. Ma se ti non per la strada con un altro non lo so. Mi prenderò di scatto il collo, stringerò e lo strozzerò. Sono circondato da pazzi che confondono il mio io. Mia madre è in paranoia, prega e spera in questo Dio. Sono talmente confuso che non so più il nome mio. Mi sfondo a casa mentre guido il furgoncino di mio zio. Perché sono in depressione, ho crisi di persecuzione. Sono pronta all'ispezione quando scendo alla stazione. Voglio più prostituzione intorno alla mia abitazione. Prima che esplode in aria per difetti di progettazione. Tendo una deformazione, la testa in ebollizione. Non siamo una proiezione, siamo senza protezione. Trovo la circolazione del mio sangue in secrezione. Pingo fino all'infezione, collassando a colazione. Andati. That rhyme, that just the syllables going on. Sione, da-da-da, bione, da-da-da, rione, da-da-da. That is fire still. In televisione sarei il tipo che accoltella. Un taglio in pancia lacerando il corpo di Giuca Scasella. Io sputo sulla tomba di Pacciani morti in cella. E strozzerò ogni tuo ragazzo. Sarei mio, sarei zitella. Quanti momenti no, no, quanti progetti e poi no. Nonostante ti amo non funziona tra di noi. Ma se ti incontro per la strada con un altro non lo so. Ti prenderò di scatto il collo, stringerò e lo strozzerò, strozzerò. Quanti momenti no, no, quanti progetti e poi no. Nonostante ti amo non funziona tra di noi. Ma se ti incontro per la strada con un altro non lo so. Ti prenderò di scatto il collo, stringerò e lo strozzerò. Non sono affatto interessate ai tuoi commenti e sai perché. Di cattiverie ne ho pensate anche fin troppe su di me. Io stavo andando in collegio quando era il 93, perché il
gli unici interessi miei non erano un granché. Io quando parlo con mio padre sento il gelo dentro me, perché non parla con mia madre, lei non parla più con me. Sono un pazzo vagante, insano tanto quanto te, che diventa schizofrenico in classe. Ho ancora i buchi nella schiena che gli amici han fatto a me. Si sono chiesti, ma cos'è che fa? Pensa solo per sé. Questo egoismo, il mio nervoso non c'entra con il caffè. Il pessimismo qui germoglia insieme all'odio che già c'è. Io non c'ho cash quindi non viaggio, al massimo faccio un bidet. Ma chiedo un prestito a un collega e ci compro una 33 da spararmi in testa in ufficio quando il mio capo non c'è. Metà cervello brutto stronzo, te lo spruzzo sul parquet. Quanti momenti no, quanti progetti e poi nonostante ti amo non funziona tra di noi. Ma tra di noi per la strada con un altro non lo so. Mi prenderò di scatto il collo, spingerò e lo strozzerò. Quanti momenti no, quanti progetti e poi nonostante ti amo non funziona tra di noi. Ma tra di noi per la strada con un altro non lo so. Mi prenderò di scatto il collo, spingerò e lo strozzerò. Non lo so, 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 non lo so. Fabri Fibra, coño. Yeah, that was a momentino. The reason I let that run so you guys could enjoy it, probably like reminisce and just think about the times when, you know, you first heard the song and so on. Because we've heard it before, me and Wazzo, and yeah, check the reaction out. It will be out on the channel. You know what I'm saying? So yeah, check that out if you want to see the reaction for that song, because I've heard it before. But the next one, I have not heard. The next one is the Questo Locale, which is the low from this venue, the Questo Locale. Let's get straight into this one, man. Let's go, Fabri. You know what to do, bro. Keep doing this evil shit, you evil motherfucker. Otra vez tronco, me cago en la puta. Otra vez en la puta calle. Si es que Fibra eres el peor de los peores, maricón. Joder, tronco, tanta marihuana nos va a dejar en la calle todos los días, hostia. Perché ci sbattono fuori da questo locale? Non vedi tutte le gente con me, ci sbattono fuori da questo locale. Che se tu mi ti sapevi con me, ci sbattono fuori da questo locale. Da questo locale, da questo locale, ci sbattono fuori da questo locale. Io fumo come un disperato e mi faccio più pugnite di un carcerato. Ho lo sguardo che di un menomato e mi vesto come giovanotti pensionato. Ma non sono come lui, non sono... I haven't looked as of a disabled person and I dress like a retired Giovanotti in the summer. In 2002 was betrayed by a historical partner. Okay, see nothing. Ho sposato con una che va con altri. La mia ragazza quando m'ha lasciato ha premuto sul mio nome e l'ha resistato. Ma quando ho visto dove ho parcheggiato con i pantaloni giù mi sono avvicinato. Ma la madre che m'aveva pervinato arriva urlando: lascia in pace, malata. Non lo capisci, sono frustrato. Ti facevi la tua stoffa e non t'ho compatto. Quando ero piccolo sono annegato e ora giuro con un orogramma proiettato. Devo ridurre un mondo brevettato. I must reduce a patented world into a thousand pieces like a hijacked plane. Probably referencing the Twin Tower situation. That's ball, let's go. Quando cade a terra il pavimento vibra. A questa ragazza che fa la diva le faccio fumare erba radioattiva e poi ci scambiamo un po' di saliva. In mezzo alla testa che c'è saliva. Io mi nascondo con l'area furtiva. Io sono la merda che porta sfiga. Resti nell'ombra della mia sigla. Doppia F come frena di figa. Andiamo in mano. Hey, you remain in the shadow of my initials. Double F as pussy and pussy. But in Italian, pussy starts with an F in it. Fire and Fabri Fibra double F FF and in Italian, let's bring it back a bit. So wait, let's bring it back for a few more seconds. Viva, io sono la merda che porta sfiga. Resti nell'ombra della mia sigla. Doppia F come frena di figa. Andiamo in mano e ci facciamo una riga. Così cambiamo pelle come l'Itfiba. E visto che ci siamo ti leggo la figa. Ma cadi a terra e ti rompi la tibia. Ecco perché ci sta.
this one was actually fire, because you see the flows he was doing just for all three verses. It was similar flows with different kind of sounding syllables, but it was fire, just that flow and the way he kind of picked the pockets. He picked similar pockets for all three verses. Fire. Let's go, Fabi Fibra double F. All under your shadow in this. That was fire under the initial of my shadow. That's crazy. ¿Y en Italia sos todos tan payasos o qué, tronco? È che penso che tu abbia dei problemi interiori a te. Se metti che questa qui è la tua responsabilità, devi romperla in due, Fabrizio. Io ho rimasto 5 minuti anche perché questa storia delle voci, io, dottore, delle voci. Io le voci le sento, delle anche voci. Adesso sento ma delle voci. Non ti dicono. Dottore, io sento delle voci. Io le sento delle voci. Se lasci il lavoro, dottore, se lasci il lavoro, poi come pensi di campare con la musica? Io no. Andata a fanculo. Questo è un tipo un po' strano, I'm gonna lie, I was lost, I was completely lost. Let's move on to the next one. But the song was fire, the skit. I was a bit lost when he talked to Sakasha, so on, and I don't know what happened. More people came into the picture, but yeah, let's move on to the next one. The next one is rap in Venom. So lost in the venue and a rap in Venom. Let's get straight into this one. My rapping venom recreates. No, that's in the 10 in the max acronyms. I thought that's in recreates. Rapping venom tells of Fibra's hatred for his work, of everything around it, and of his great interest in rap. So the skit from earlier, when psychiatrist was asking him, you to quit your job, this, that, and the other. File. You see how it links, related. That's how you know this is old school hip hop, bro. Skits were still playing an important part. It still played a huge relevance within your album, you know. It kind of linked songs together. So, yeah, crazy. The track could also be linked to the... Okay, yeah. This is actually what I just said. I didn't even see that before I said it. But, yeah. Let's go. Comment, like, subscribe, like, comment, all the same thing. This is Fabri Fibra, rap in Venom. Let's go. Ascolto, prego. Se ti piace il rap, scegliti un altro rapper. Perché questo non è un buon momento per Fabri Fibra. Diciamo che la sua è una crisi da ex complessato. E questo è un esempio classico. No, io me ne sbatto un cazzo di un lavoro in città. Io sfrutto rap in vena. Io sfrutto rap in vena. Io me ne sbatto il cazzo di un lavoro in città. Tu che fai? Piscio in classe e fatti un colpo con la faccia che c'hai. Scrivo te la madonna su questo muro con lo spray. Sborro sulla tastiera guardando i porno website. Schizzo frasi, le sborro su queste basi che escono dalle casse come il sangue dei vostri nasi. Ho un incubo da realizzare, un corpo nel mio orto. Io crampi allo stomaco, perdendo anche un rapporto. Mi sveglio e vado al lavoro con l'umore storto. Tanto che il primo stronzo che incontro lo vorrei morto. Facts, hey, days like that, you know. Like this video, if you've had days like that, if there's days where you just wanted to kill someone, first day you woke up, you're at work, on a Monday, for example, you just woke up Monday fucking morning, you just want to kill the first person you see at work, right? I know you do, I do. Some days I do, I'll be real with you guys, 100%. But yeah, let's keep going, man. This shit is fire. Faccio benzina e già sto scemo, guarda male. Cazzo vuoi, c'è un lavoro di merda, è di uguale. Arrivo tardi e comunque il mio capo è un pazzo, che spende soldi a soldi vantandosi del suo cazzo. Un giorno mi ha detto, Tarducci, vieni in ufficio. Ma quant'è che ti licenzi da sto cazzo d'edificio? Votavo Berlusconi prima della par condicio. E c'ho pure conoscenze nello stato pontificio. Questa mia segretaria sta in bagno e esce quasi denti. Per questo motivo il mio cielo puzza di dentifricio. Darti il lavoro per me è soltanto un sacrificio. Per quando te ne andrai farai i fuochi d'artificio. Quando parli
coi clienti sembra che sta in galleria. La saggia soluzione sarebbe mandarti via. Io contrattacco e gli mostro il pacco, dicendo cazzo mi impegno sempre un sacco. La sera quando stacco ripenso ma quanto ho fatto. Sta azienda del cazzo, però è la tua, io mi sbatto col cazzo d'un lavoro in città. Yeah, that's one few some of the lyrics in here, man, some of the shit. You have fucking, you know, the beat is very funky, it's just a very head nodder. The hook is like a, the hook is very, it's got a sing along vibe to it, you feel me? So you could definitely sing along to it, which adds more memorable, adds the memorable factor to the song, you know what I mean? I'm getting too comfy, you know what I mean? Let me not get too comfy. Don't need to see the scarves. Okay, let's go. Yeah, so much so the first also I meet would like to be dead. From there, it started, it picked up, you feel me? The flows, just different flows, different pockets. From here, it picked up. My boss is a madman. He spends money on sluts, bragging about his cock. One day he told me, Tarducci, come to the office. When are you quitting this fucking building? I was voting for Berlusconi before the Pardon Socio, what's that? FIBRA refers to the law passed in 2000, which provided for equal access for all various political parties to the media for political communication. Okay, so that's some politics shit. I'm not really into politics, but if someone in the comments wants to explain that to me, please do. I love to read the comments when it comes to describing and helping me understand things. So yeah, the secretary of man is in the bathroom rinsing the teeth, and for this reason my dick smells like toothpaste. Let's go. I thought that was fire when I saw that. When you talk to customers, it seems like you're in a gallery, I guess, like, because he's quiet, maybe. You know what I'm saying? He's a bad salesman. He's quiet. He's not really confident. Yeah, let's keep going, man. Let's keep going. This shit was... That's why the thing with this is better to just listen to it first and then break it out later, because it's just too much shit going on. Like, it's just very just mind-boggling. You just want to take it all in and appreciate it first. Because I understand that he's playing a character, so, you know, anything I do say about him being crazy, it's all in... You know what I'm saying? It's 494 TV, baby. We do nothing but joke and have a good time over here. But on the artistic vibe, is the simple fact that I'm saying he's a lunatic should say that he's doing a very good job at portraying Mr. Sympatia and his craziness, you feel me? A brilliant album kind of concept, man. Let's keep going, bro. Perde il controllo, si lancia per le mani afferrandomi per il collo, mi spacca la collanina strozzandomi come un pollo, poi mi sbatte contro il muro strisciando finché non crollo. Cazzo, non sono lavori cui non sbotti impianti, rimango lacrimante a terra con questo davanti, mi estratto dai capelli per 3 minuti abbondanti, manco fossi una volata, una rivista di trapianti. La segretaria entra dopo aver lavato i denti, è divorziata con 2 figli e prende gli alimenti. Sono stata assunta guadagnandomi compensi, mi scopo dirigente fino a chi non perdi sensi. Ho visto che quando lavori gli altri influenzi. I fucked the executive until he passes out. Let's go. And even before the secretary comes in after brushing the teeth, the last verse, something about brushing her teeth, and that's why his dick sells that toothpaste. But we just found out that she's divorced with 2 children and takes alimony. Fire. I just kind of like how that just kind of came back and just related back and linked back. You know what I'm saying? I always like it when a song, verse 1 or verse 2 or verse 3, like there's something within those verses that are linking it together, sort of thing, innit? But yeah, let's keep going, man. I'm fucking with this album so far. I think this is a great album, honestly. Incoraggiando a respirare odori che non sono incensi. Il tuo posto di lavoro quindi non te l'assicuro. Se tu vuoi restare qui devi leccare qualche culo. Cazzo non ci vedo più di scatto mazzi in piedi. Mi sento su wacca nel ritorno dello Jedi. Afferro per i capelli questa donna e faccio effetto. Cadendo a pugni in avanti la sbatto sull'armadietto. E non ne vale la pena, no? Se questo è un lavoro meglio farsi in vena. Almeno per un po' non sentirò il problema. Vorrei vedere il mio capo andare in cantina. E ne sbatto il cazzo di un lavoro in città. Io strutto rap in vena. Io strutto rap in vena. Io me ne sbatto il cazzo di un lavoro in città. Io strutto rap in vena. Io strutto rap in vena. Io strutto rap in vena.
That one was fire. I enjoyed that one. The beat, everything about it was kind of... I really like the production on this album, you know, man. The production is top-notch, high quality. The beats represent what Fabri Fibra is trying to portray and bring across, you know what I mean? So, yeah, man, this shit is so far quite fucking brilliant, to be fair. You know what I mean? So, but that is why we're going to move on to the next one swiftly. Swiftly, which is not bad. So the next one is Niente Male, which is not bad. Let's get straight into this one. I'm coming out, so I should have like comments all the same. Bing. If you guys are enjoying this album reaction, then you know what to do, man. Just like the video, comment below. You know, let's go. We are not all that hurt. But well, we are 9 songs in. Let's go. Are we 9 songs in? We are indeed 9 songs in. Let's go, man. Fabri. So far, so good, bro. I'm just saying, now that we're halfway through the album, I'm expecting maybe, I don't know, I was going to say concepts, but he's kind of, the album is a concept album within itself, but it's going up. I want it to remain up. You know what I mean? I don't want to see no roller coaster. I just want to see a rocket, you know, up. Feel me? Come on. Let's go, Fabri. I believe in you. I know this is going to be good, even though it's called Not Bad. It's going to be good, I know. Let's go. Comment, like, subscribe, like, comment, all the same thing. Bye. Ascolta, è inutile che mi fai gli squilli. Se vedi che non ti richiamo, secondo te cosa vuol dire? Mi chiedi in bagno a fumare, ma quando piscio fa male. È un'infezione banale che tanto sta per passare. Ho letto anche sul giornale, comunque tutto è normale. Oh, what beat is this? Oh, this is sampling the beat, man. Let's see if there's about. No, there's no about. This is sampling the beat, this song. Someone in the comment, please let me know what beat this is sampling. I think it's Bone Thugs. It's a Bone Thugs song. Tupac is a Tupac song. I think it's him with Outlaws in a Machiavelli album, in a Illuminati album. It's him and Outlaws, that's it. It's him and Outlaws, that's it. The song is from him and Outlaws. I forgot what it's called, but I'm gonna post it up in a link. No, it's gonna come up in the video right now. This is a song. All right, but yeah, this song for that song. Let's go. Ascolta, è inutile che mi fai gli squilli. Se vedi che non ti richiamo, secondo te cosa vuol dire? Mi chiedi in bagno a fumare, ma quando piscio fa male. È un'infezione banale che tanto sta per passare. Ho letto anche sul giornale, comunque tutto è normale. È un discorso virale, io faccio tese vitale. E tu fai basta guardare, potessi tornare un anno indietro nel tempo. Non staremmo a parlare, invece quel quanto pare. Manco un mese a Natale, io son già preso male. Ne ecco più casa al mare. That's fire, bro. Let's go. Hey, that's one of my favorite flows so far. Banale che tanto sta per passare. Ho letto anche sul giornale, comunque tutto è normale. È un discorso virale, io faccio tese vitale. E tu fai basta guardare, potessi tornare un anno indietro nel tempo. Non staremmo a parlare, invece quel quanto pare. Manco un mese a Natale, io son già preso male. Ne ecco più casa al mare, sono in città a lavorare. Non passarmi a trovare, che ti immagino già rotolare. Giù per le scale, ti continui a incolpare e continui a irritare. Io vorrei che il tuo cuore cominciasse a gelare. E ti continua a dannare, senti in tele parlare, che la gente come noi dovrebbe drammatizzare. Io e te non dobbiamo stare, neanche esistere insieme. Abbiamo solo scopato, e neanche ti voglio bene. Puoi tagliarti le vene, puoi donarmi anche un rene. Trovi solo sto pene, che neanche t'appartiene. Io ti strapperei gli occhi, mi smetterai di fissare. Chiudi sta cazzo di bocca che neanche sa ingoiare. Legame, niente male. Legame, niente male. You can cut your veins, you can also give me a kidney. You just touch his penis, that don't even belong to you. I'll tear your eyes out, I'll stop you staring, shut the fuck up, you don't even know how to swallow. Why are you so disrespectful, man? Mr. Sympatia, why are you so disrespectful for, bro? We don't deserve this. Let's go. Shit's fire though. Fuck you, no. I'm just so fucking zoned in and just intrigued by every fucking word he's saying.
male, è un legame, niente male, che ci porta all'ospedale. È un legame, niente male, è un legame, niente male, è un legame, niente male, che ci porta all'ospedale. Sei una piccola stronza, quella figa che ha un posto, quindi... You know, that's actually, like, if you ever want to insult someone, like, if you're a female watching this and you want to diss someone, or if you're a male watching this and you want to diss someone, just say you are a little bitch with a pussy that is a pit. Oh. Yo, Family Fibber, bro. Honestly, this is a brilliant album. All jokes aside and all the joke, ha-ha shit. Real breakdown analysis shit. As a rapper, the syllables, the rapping, the pockets he's picking, the transitions... The creativity, just everything about what he's doing is just top notch, man. Honestly, man, let's go. Che ci porta all'ospedale. Sei una piccola stronza, quella figa che ha un posto. Quindi stammi lontano che io ti impalo, ti sgozzo. Ma ti infili in un pacco del cazzo e lo spedisca al tuo ragazzo. Che gli ha risparmiato su tanto spazio. Stop it, man. Mi chiami, cosa allunghi le mani? Hai macchiato di sangue, anche i miei unici armani. Trovi peggio dei cani, adesso bene a Sabani. Ho depravato qualunque dei programmi italiani. Io quando t'ho incontrato, ricordo abbiamo parlato. Tu mi hai chiesto il mio nome, il mio segno e quando sono nato. Il tuo nome invece a me non mi è mai interessato. Parli con un dialetto che sembra un colpo di stato. Se magari ti stupro, neanche venga arrestato. Perché giri con gente che t'ha già molestato. Quando parli fai lo sguardo provocante e malato. Qualunque razza di uomo ti porterebbe al mercato. Quando poi t'ho spogliato c'era un tempo dannato. Non ricordo un odore, un abbraccio, un bacio, il tuo fiato. E non c'era atmosfera, solo il tuo culo sudato. Cazzo parli quando scopi, mica sei in teatro. Ho incontrato un mio amico e gliel'ho raccontato. Se ogni volta che ti incontra lui ti guarda ingrifato. Ti comporti da donna perché hai già sviluppato. Ma io le vai che te la tappo e te le strappo in un prato. Perché volevi anche un figlio che mi assomigli in un lato. Invece adesso se lo vuoi ti prendi un figlio adottato. Che gli venderò il fumo in modo che cresca un drogato. E poi gli insegno a cantare, viva la mamma di Bennato. Se facessimo un figlio nascerebbe handicappato. E tu te lo sembri con quel culo deformato. Cosa cazzo hai pensato? Quando hai detto c'ho un ritardo, guarda si preoccupato. Ma non t'ho neanche toccato. Legame, niente male. Mi piaci, ma sei squallida anche quando resti zitta nei baci. Con gli stessi vestiti che ormai sembrano stracci. Ti schiaffeggio con le scarpe e poi ti strozzo coi lacci. Non c'è donna più triste della donna che abbracci. Quando dopo un secondo con due parole la schiacci. Quando noi stiamo insieme risultiamo pagliacci. Meglio darsi un addio perché non fa il caso mio. Io non sopporto le persone timorate di Dio. Che hanno i rimorsi di coscienza, ogni discorso è un rinvio. Sono i primi a nascondersi, non sanno rispondersi e... This flow is immaculate. I'm not gonna lie, I lost track a bit. Pedale, legame, niente male. Legame, niente male. Legame, niente male. Che ci porta all'ospedale. Sto pensando a un peccato, perché in fondo mi piaci. Ma sei squallida anche quando resti zitta nei baci. Con gli stessi vestiti che ormai sembrano stracci. Ti schiaffeggio con le scarpe e poi ti strozzo coi lacci. Non c'è donna più triste della donna che abbracci. Quando dopo un secondo con due parole la schiacci. Quando noi stiamo insieme risultiamo pagliacci. Meglio darsi un addio perché non fa il caso mio. Io non sopporto le persone timorate di Dio. Che hanno i rimorsi di coscienza, ogni discorso è un rinvio. Sono i primi a nascondersi, non sanno rispondersi. E quando stanno insieme devono corrispondersi. Sì, ma non fila che siamo anche oltre il 2000. Se il mio cuore delira, sembri mia nonna che stira. Sepolta sotto terra da 20 anni che non respira. E tu farai la stessa fine, questa è l'aria che tira. Legame. With the same what, you're even when you remain silent and kisses with the same clothes that now look like rags, clothes, rags, that's just fire. With the same clothes that now look like rags, they're old and dirty, dusty, fire. There's no sadder woman than a woman that you hug when later a second with the two words you crush it. When we are together, we turn out to be clowns. Better to say goodbye because you don't suit me. Come on, better to say goodbye because you don't suit me. Facts. Most of the time, that's pure facts, bro. I can't stand God-fearing people who have pangs of consciousness and every speech is a postponement. And they are the first to hide. They do not know how to answer each other when they are together. They have to correspond. Yes, but it doesn't... You know what I'm saying? Facts. To talk your shit, bro. Talk your shit about
the people that, you know what I'm saying, you have problems against the God-fearing people. I kind of understand it, but don't understand it. Let me know in the comments below. I do feel like he's just saying, you know, like, you see the people that, what I'm doing right now, basically, like, they're just trying to make sense of something that they don't really understand. You know what I mean? Let me know if that's what he means. That's what I think he means. But yeah, man, let's keep going. Yeah, let's keep going, bro. Big up his grandmother, RIP, each and every time. Grandmother Adden, she's buried in the ground for 20 years. She don't breathe. You will end up in the same, in the air that she's in. You feel me? That's crazy, bro. Don't fuck with Mr. Simpatio. You know that's going to happen. Let's go, bro. This song was fire. The beat, the song pool. I will have the Tupac song. You know what I'm saying? Go check it out. It's fire with him and the Outlaws. Classic. But yeah, man, let's keep going. What we have next, this is I'm Serious. Next up is I'm Serious, song number 10. Let's get straight into this one. This is Facio Sul Serio. Let's get straight into this. Whoa, let's get straight into this now. Sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Sul serio, collega serio, faccio sul serio, vado in serio. Prendere la vita come viene, riga, oppure prendere la vita come Fabri Fibra. Se io mi fossi chiamato Fabrizio Tarducci, forse magari a quest'ora vestivo Gucci. Ma l'euro è come il dollaro e sta merda non produce. Anche se questi americani stanno salvato da Duce. Io sto senza un lavoro in un appartamento al buio, perché per questo mese non sono soldo per la luce. Potessi andare in tele, spruzzerebbe ragno a tele. Ogni strozzo che rappa cantando al tempo delle mele. Potessi andare in radio, punta a farti un tirocino. Sbudella di testi idioti che fanno il piatto e il flaminio. Mi sputta addosso sul dito medio. Io non connetto la testa in stato d'assedio. Non merito un premio, questo è il grilletto, lo premo. Mi faccio un buco nel cranio, ma prima alzo la mano. Perché domandi chi non crede in questo rap italiano. C'è ancora chi si legge L di un parente lontano. Non mi sono mai fatto donne come la Pina. Che di tre dischi che ha fatto non ricordo una rima. Faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Sul serio, sul serio, faccio serio, serio. Io faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Sul serio, collega serio, faccio sul serio, vado sul serio. Io faccio sul serio, 9 anni che scrivo ogni mio pensiero. 9 anni sullo stesso stereo, il mio pensiero. Ogni rima che faccio porta allo sclero, colpa del clero. Nell'underground sprofonda in un buco nero. Non sembra vero, potrebbe essere un impero. Quando invece accendo un cielo, è notte che mi dispero. Resto in trance, ho rap che non ha chance. Le mie rime più belle, le ho copiate dai miei fan. Son distrutto, perché il mio rap spacca di brutto. Uccido la scena, resto scuro in segno di lutto. That's fire, that little flow right there. And you see how smooth it was with the transition. That was fire, bro. He's Fabri Fibra is such a fire rapper. I don't think you don't understand. He's such a fire rapper. Quando un cielo non notte che mi dispero. Resto in trance, ho rap che non ha chance. Le mie rime più belle, le ho copiate dai miei fan. Son distrutto, perché il mio rap spacca di brutto. Uccido la scena, resto scuro in segno di lutto. Per cominciare, m'hanno cacciato da ogni centro sociale. Perché non esprime idee politiche varie. Atto come se fosse terapia, mi riempisse la schiena con delle scosse. Io non descrivo rappresaglie sommosse. Non è rap quello dei 99 botte. Mi rendono le palle grosse. Esploderanno come cazzo di bombe delle brigate rosse. E anche se fosse non sembra vero, è un bolero di nero zero. Come mi avrebbero fatto faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. That's fire, so he's saying the 99 Posse, an Italian ragamuffin group from Naples, they refer to as rap mafia, but don't really agree with that. And he defers them, you know what I'm saying, the themes and the shit they, you know what I'm saying, with themes dealt with in the song, which speak of politics, society, boring him. To express his boredom, he uses the proverbial big balls which explode here because he is tired of listening to the music. You feel me? Let's go. I like that, having a shot at what he disagrees with, at what people consider hip-hop currently, you feel me? So that's fire, bro. Let's go. Sul serio, faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Sul serio, sul serio, faccio serio, serio, vagano il rap, troppo io faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Faccio sul serio, ragazzi, faccio troppo sul serio. Sul serio, collega serio, faccio sul serio, vagano il serio, troppo serio. Io.
That one was I'm Serious, but in Italian it was Faccio sul serio, which means I'm serious. I'm serious. Yeah, that was fire for the beat. As I said, there were certain transitions he was doing as a rapper. Fabri Fibre is showcasing a brilliant kind of ear for beats and how to write to it. You feel me? Like, just, I feel like every rhyme he's writing is tailored to the beat that is the song. So it's not like a random 16 from there and he just chucked it on. It's like he's heard the beat and he took time with how he could manipulate the sounds and incorporate, you know, different, you know, just rhymes at different pockets. It's different, bro. He's a rapper. Like, you could tell he's cut from the cloth of rap. You feel me, man? Big up Fabri Fibre, bro. I swear down, he's a fucking legend. OG on this channel for real, bro. That was I'm Serious, and I'm Serious, that was fire. Now we're moving on to the next one, man. The next one is non crollo, which means I don't collapse. Let's go. Comment, subscribe, like, comment, we'll say big bap. You know what? I'm actually an idiot. All this time, I've had the lyrics a lot. I'm sorry. I'm so used to reacting to videos. Sorry. But yeah, let's just do this. Stringo nel braccio questa cinghia, lascia che spinga, rap in vena attraverso questa siringa. Ho preso un ecstasy anche se non so l'effetto, canti in pubblico e da colpi metti in testa queste mie. It's got like a real Slim Shady, the song itself. It got that kind of, I don't know what it is, the bass, that's it, the bass to it. I was trying to make the sound, oh my god, that was horrible. But yeah, it's got like a similar bass to that song, Real Slim Shady, and let's go. Questa cinghia, lascia che spinga, rap in vena attraverso questa siringa. Ho preso un ecstasy, anche se non so l'effetto, canti in pubblico e da colpi metti in testa queste lette. Quando poi chiudo gli occhi, mi immagino mille avvoltoi. Don't do ecstasy, especially in public, I guess, because his experience went out good. Let's go. Cinque porte chiusa chiave, un incendio corridoio. Quando il fuoco arriva ai piedi, la mia testa in produzione. Dietro me c'è troppa vita, ma davanti c'è un plotone. Ricordi quando ho detto, su molti non fa effetto. Svolta 28 anni, schiacciato come un insetto, infetto. E adesso non provo più un affetto, ingoiando il mio rasoio. Quando parlo ora ti affetto. Ricordi quando hai detto, adesso mi fa ricco. Quando neanche... Now I don't feel affection anymore, swallowing my razor when I speak. Now I love you. Remember when he said now he's rich? When you don't even imagine how much I'm at a peak. Let's go. Neanche immagini io quanto sono a picco. Ma se poi ci avessi soldi per cui tu mi incolpi ancora, io ci pagherei uno stronzo che ti spari nella gola. E questo è il motivo per cui non mollo. Anche se sto con i nervi a pezzi, fatto fino al midollo. Non crollo, mi stringono per il collo. Stanno strangolandomi, impedendomi il decollo. Balla gli after hours, tutto di sudore. Nella strada del ritorno, la metà di noi ci muore. Mi prendo più droghe di quanto il mio organismo vuole. Mi pianto in un paletto d'adrenalina dritta al cuore. Io sono il primo a dire Fabri è uno sfigato. Qualunque sia il suo rap è l'italiano ricopiato. La mia voce nei dischi sembra quella più ritardato. E di disco in disco io sono pure peggiorato. Non ci voglio pensare, non mi sono preso male. E poi qui cosa ci fai? Questo è il mio funerale. Mi sono ucciso un giorno fa impiccandomi in bagno con la fune appesa alla caserma per non fare il militare. E questa è la fune che appendo al collo. Anche se sto con i nervi a pezzi, fatto fino al midollo. Non crollo, mi stringono per il collo. Stanno strangolandomi, impedendomi il decollo. E questo è il motivo per cui non mollo. Anche se sto con i nervi a pezzi, fatto fino al midollo. Non crollo, mi stringono per il collo. Stanno strangolandomi, impedendomi il decollo. Seconda strofa, magari anche la terza. Magari l'ascolti e magari poi mi dice questa. Magari ti incontro e mi punti in testa una balestra. Magari ti inverso e la pattuglia non mi arresta. Magari tua figlia te la stuprano in palestra. Magari fai il rap e ti presenti con l'orchestra. Magari dico preo, ma tu capisci ebreo. Dicendomi nazista, quindi scatta l'inchiesta. Maybe you rap a shot for the orchestra. Maybe I say preo, but you understand Jew by saying I am a Nazi. Then the investigation is triggered. Oh, this is, then again, it kind of goes with the character, but I like the whole maybe thing. Maybe you listen to it, maybe you tell me, is it
maybe you meet me, you putting a crossbow in my head, maybe I invested in you and a petrol don't stop me, maybe a dope a raper in the gym, like all the maybe, that's fucking crazy though. They hold me by the neck, they're strangling me and preventing me from taking off. Let's go, that's in the chorus. But yeah, man, this is crazy. That whole maybe and the way it sounds in Italian, I like it, man. It's got a little catch to it. Let's go. Magari vai in TV e vedrai cookie di più. Poi ti scoppi un mega trance e ti becchi la tattoo. Magari tu fai rapper che fai l'università, quindi ti senti più figo perché stai in un'altra città. Ma con i... Then you go on TV and see more than you fucking mega shimo and you get HIV. Maybe you're a rapper who goes to university so you feel cooler because you're in another city. Soldi di papaya, 15 anni ho preso il fumo. Hai comprato un CD vuoto perché io non so nessuno. Sento voci che dicono, ma ci spiacchi il pollo. Sto guidando una macchina senza averne il controllo. E questo è il motivo per cui non mollo. Anche se sto con i nervi a pezzi, ho fatto fino al midollo. Non crollo, mi stringono per il collo. Stanno strangolando, non vedendomi il decollo. E questo è il motivo per cui non mollo. Anche se sto con i nervi a pezzi, ho fatto fino al midollo. Non crollo, mi stringono per il collo. Stanno strangolando, non vedendomi il decollo. Fabri Fibra, il grillo parlante, Bob Marley, confronto fuma candilettante, le rime del più blog sono un trip agghiacciante. Ma scusa Fabri, tu cambi stile, che è sta roba? Cos'è sta moda? Stai scherzando con la droga. Rimango nel letto sbavando come Ambrogio Fogar, piango paralizzato col fiato di un vecchio in fuga. I stay in bed drooling like Ambrogio Fogar is an Italian navigator, explorer and TV presenter. He was victim of a terrible accident in Turkmenistan during the Baying Paris raids in which he made up a crew. With Ismaro, the off-road vehicle overturns. His companion miraculously comes out unharmed, but Fogar suffers a fracture of a second cervical vertebrae and is almost completely paralyzed. Precisely for this reason, Fibra makes fun of the fact of Jewel. Not Fabri, Mr. Simpatia makes fun of the Jewel. But Fabri Fibra is just brilliant writing. Just once again, bro, just the whole album in itself is a concept, you feel me, is brilliantly written. It really makes the listener think he's actually mental, and the fact that I've said this 2-3 times already, it just shows you the levels that he's actually kind of setting right now. Like everything about it, from the sound of the album to even how the flows are, the tones of his verses, he's these songs he'll have conversations, he done it in this song, but the other songs he'll have conversations, he'll use different verses. Everything about this is screaming out masterpiece. It took time for him to write. He crafted. He. This was his little baby, his little project. He, you know what I mean? He felt for it. I honestly feel like that, man. What a project, honestly. My well done, Fabri Fibra. So far, we're not even knowing they're finishing, but let's go, Fabri. Che poi quando ero piccolo ero grasso e disgustoso, ma con un po' di coca pensi che gli dà nervoso. Da piccolo sognavo che sarei andato lontano, guidando una macchina per investire Celentano. Invece quando adesso vado in cerca una festa, al massimo ci trovo gente che mi spacca la testa. E non faccio concerti ma propaganda molesta, non so neanche la macchina se mamma non me la presta. E diciamo che se c'era da fare la scelta giusta, io ho fatto sempre la scelta sbagliata. Someone please explain to me what was going on there. I really could not at all gather anything through that, in all fairness. So the next song is indeed Don't Be a Whore. The only thing I kind of got from that is Fabri Fibra, Don't Be a Whore. So now we're going to see if Don't Be a Whore
is going to be a fire, so I have no idea what I'm saying. But let's get straight into this, man. This is Don't Be a Ho. In Italian, it is said as non fare la puttana. And let's get straight into it, man. Puttana, I know the word puttana. Non fare la puttana is just good to know that at least, you know what I'm saying? Don't be a ho. You know what I'm saying? Just go up to anyone like, non fare la puttana. You get me? Let's go. Actually, I'm not going to say that. That's disrespectful. But comment, subscribe, like, comment, all the same thing. Let's get straight into this, man. This is the reaction to Mr. Simpatia by Fabri Fibra, by your beloved 494 TV. You know how it is. Let's get straight into this, man. So far, this album's been brilliant. He's pieced it together very well. It's been very enjoyable. I do want to ask again, in Italian, how fucking crazy was the shit he was saying when it came out? How mind-blowing was it? Let me know, like, your memories of it when it came out, you know? But yeah, let's get straight into this. Sei carino, sei simpatico. Se vuoi venire a casa ti presenti i miei, tu mi presenti i tuoi. Non fare la puttana, canta leggero. Non fare la puttana, fuggi da me. Non fare la puttana, ancora mi cedo. Non fare la puttana, sperici sì. Non fare la puttana, è meglio di un'altra. Non fare la puttana, ti ascolta ma. Non fare la puttana, ti guarda le spalle. Non fare la puttana, il cuore non ne parla. Non fare la puttana, non me ne sbatto della tua recensione. Intorno al mio disco monti una recinzione. Io faccio scinastico sulla tua pozione. Vorresti vedermi in ebollizione. Ogni volta che c'è qualcuno che fa rap, io prendo una fionda e mi lascio lezioni di stesso. Almeno guardo un po' di culo in vista con paglietto. Al posto di sti culi ciccioni come una crepe. Non c'è bisogno che feste domande strazzo. Da sola t'accorgi e non parlo più di un cazzo. Ruba un po' di soldi a papà e prendi la sazzo. E ci facciamo in macchina mentre sfondiamo il cazzo. Ho fatto un disco, poi un altro, anche il terzo. Mi uccido col quarto, per quanto fiato perso. Non mi interessa che sta roba non ingrana. Quando soffro di insonnia non dormo da una settimana. Canta le... I made a record, then another, also the third. I kill myself for the fool for how much breath I have lost. I don't care if this stuff don't work. When I suffer from insomnia, I haven't slept for a week. Yo, what's up? Troppi amici, per questa roba ho preso merda in troppi uffici. Ho fatto musica con i peggio falliti, che ora vendono vernici come fossero vestiti. Ho visto che apparenza ribaltarsi in bici, dopo che gli ho rotti i freni con lo scavi nella radici. Vado alle jam per raccogliere due spicci, la gente mi passa le canne e poi mi dice appicci. Non vado ai party gay perché ci va anche Antonio Ricci. Giro con un DJ che dice, fibra cazzo dici. Oggi ho la gente che... I don't go to gay parties cause Antonio Ricci. Giro also goes there with a DJ who says, Fibra, the fuck you say. Usually Genius tends to give you like the kind of annotations, but there's none for that. Let me know what happened there, you feel me? Because Fabri Fibra was really going at gay people at this album. What was happening during this time? Were people going at Fabri Fibra? What was happening? Why is he biting back, like barking back? That's the energy I'm getting. Like he's kind of just, you know what I'm saying? Like saying, fuck you to everyone, you know what I'm saying? Like, Let me know. What was going on during Fabri Fibra and the Italian kind of media and the people at that time for him to have this sort of energy? Let me know. Che continua a promettere che mi presenterà qualcuno perché so trasmettere, quando in verità che sto cercando di smettere. Cammina gattone, faccio fatica a connettere, che sono 10 anni che gli stessi ripetiamo. Continua a sostenere questo hip hop italiano. Canta leggero, fare la puttana. Fuggi da me, non fare la puttana. Ancora mi cedo, fare... I hate people who keep promising that they will introduce me to someone because I can convey when in truth I'm trying to quit rap. I crawl, I struggle to connect. For 10 years we've been repeating to them, continue to support Italian hip-hop. Facts. Well, guess what? 494 TV, guess what we do? We support Italian hip-hop. Am I right, Wazzo? Yes, we do. Fuck. Fare la puttana, fai ci sì, non fare la puttana, è meglio di un altro. Fare la puttana, ti ascolta ma. Non fare la puttana, ti guarda le spalle. Fare la puttana, ora non le fare. Fare la puttana, il mio primo demo l'ho spedito a Frankie. Il secondo abbassi insieme ad altri 100.000. L'ultimo demo che ho fatto invece non lo senti, perché sono impazzito, prendi inizio e mi tendi. Non alzo la cornetta per chiamare il mio collega, sentendomi dire, non si vende una sega. Sono costretto a riprendere la sambuca e nella cappella faccio insieme a quello di Luca, carboni ardenti dentro questo mio bazooka.
tutta la pista mentre passano molella. Non mi serve un passaggio perché io torno in barella. So far, I'm gonna lie, this has so far been one of my favorite songs, but I would say it's been definitely the most upbeat, the hook. I'd say the catchiest hook so far. And that was just due to the beat. I'm a sucker for like electric guitars and a quicker kind of tempo when it comes to rapping. That's what this beat was all in all. So yeah, no, very enjoyable, honestly, very enjoyable. We're gonna move on to the next one very swiftly, but yeah, this album is actually getting better and better and better and better. Like, with that being said, it started off great, so it got better and better and better, starting off at a good level. So, you know what I'm saying, credit to Fabri Fibra, man. I've been praising him non-fucking-stop throughout this video. You don't know the deal, man. But the next one is Voglio Farti un Regalo, which I don't know what it means yet, but Google Translate is going to help us to at least pronounce it correctly. Let's go. I want to give you a present. Oh. Well, the way this album is going, this is about to be a fucked up present, but let's go. Voglio farti un regalo. Voglio farti un regalo. Voglio farti un regalo. Voglio farti un regalo. Let's go. Translate to English. Let's get straight into this one. Come on, that's how that comes all the same thing. But. Meglio le mani non le metto via, se fai la stronza sparisci, baby. Bango, already, bango. Yo, guaso. Juicy. Man, I said juicy peanuts, you know. No, juicy. Oh, guaso. Yeah, so this is a bango already. I'm calling it already. This is going to be a bango. Guaso, you're going to have to hear this one, bro. This is gonna be a banger. Meglio le mani non le metto via, se fai la stronza sparisci, baby. Se prendo a scappi la ragazza mia perché mi fa impazzire, baby. Alright, so look, the song's called I Wanna Give You a Gift. The chorus here, what he's just singing right now. I don't put my hands away. If you play the bitch, disappear, baby. If I slap my girl, it's because it drives me crazy, baby. Now he's gone into the whole domestic abuse, violence side of shit now, bro. This Mr. Sympathetic character's getting out of control. And I wouldn't have guessed it by just listening to what the way he was singing it. Because he was singing it like... So beautiful. Yeah. And you know what I mean? You see, this is why it's important to read lyrics. This is why I'm 4.5 or 4 TD is important. We pull up lyrics at all times, bro. It's all good to hear like what the melody is, but bro... The examples here, he was just talking about slapping a bitch, and Wazza over there was thinking he was giving a rose to a woman. Yeah. It's mad, it is crazy. Let's go. I want to give you a gift. Meglio le mani non le metto via, se fai la stronza sparisci, baby. Se prendo a scappi la ragazza mia perché mi fa impazzire, baby. Ti giuro se potessi ammazzerei quella stronza di Patrizia, baby. Cos'è vero quanti sto... Once again, Patrizia Pepe, let us know who that is, please. Ti risparmierei, voglio comprarti un regalo, baby. Non mi chiami, ma è per nome. Mi dici, mo, cos'è un cartone? Pago un mese in Spagna perché il tuo sogno è Valencia. E poi mi annulli il viaggio il giorno prima alla partenza. Santa pazienza, coi soldi non si gioca. Io per quanti ne ho persi è come se mangiassi coca. T'ho preso un DVD con delle scene un po' piccanti. Lo vediamo e tua madre mi guarda brutta e sta davanti. Che cazzo? Mi sento libero adesso che mi sto lanciando giù dal tuo terrazzo. Dici che mi lasci se puzzo di marijuana. Cosa ho comprato? 4 bocce di Dolce Gabbana. Ma questa... Say you leave me if I smell of marijuana, so I bought 4 bowls of Dolce & Gabbana. Hey, if you've been there, like this video.
relazione in fondo di sesso è tossica. Facciamo una scopata mentre pensiamo alla prossima. Non prendi la pillola perché dici che ti ingrassa, e ad ogni tuo ritardo la pressione mia si abbassa. Ma io... Let's have a fuck while we think about the next one. You don't take the pill because you say it makes you fat, and every time you delay, my blood pressure drops. Damn, homie. Le mani non le metto via, se fai la stronza sparisci, baby. Se prendo a scappi la ragazza mia perché mi fa impazzire, baby. Ti giuro se potessi ammazzerei quella stronza di Patrizia, baby. Così almeno quanti soldi risparmierei, voglio comprarti un regalo, baby. Nel caso in cui dovessimo avere un problema, gli amici fanno il tiro al bersaglio sulla mia schiena. E quante parole che a casa mia non ci si dice. Io non voglio far la fine dei miei, troppo infelice. E quindi io mi impegno, cazzo moto consegno, chiedendo il tuo sostegno. Mi vesto come vuoi anche se poi mi sento un legno, cercando di essere degno, di stare col tuo gruppo, gente priva d'ingegno. Il tuo ex non ha contegno e ti chiama il giorno dopo. Non vuole accettare che sono io a che ti scopo. E la cosa più triste è che tu non glielo dici, mentre ascolti le cazzate di quei falsi dei tuoi amici. Meglio le mani non le metto via, se fai la stronza sparisci, baby. Se prendo a scappi la ragazza, Waz is at the back, vibing. La mia perché mi fa impazzire, baby. Ti giuro se potessi ammazzerei quella stronza di Patrizia, baby. Così almeno quanti soldi risparmierei. Voglio comprarti un regalo, baby. Voglio farti un regalo, non mi sembra carino. Però tu ore mi hai lasciato qui davanti al camino, dicendo che andavi a parlare un minuto col tuo vicino. Quindi passami la pala perché andiamo in giardino. Te lo ricordi quel giorno che ti sparì? Hey Wazzo, I wanna give you a present. It doesn't look nice. For 8 hours you left me here in front of the fireplace, saying you were going to talk to your neighbor for a minute. So hand me a shovel, let's go to the garden. You know what he wants a shovel for, right? To build a snowman? Yeah. Build a snowman and bury her underneath him. What the fuck? Let's go. Sparito dal bancino, quel giorno in cui davvero hai pianto standomi vicino. Te l'ho sepolto qui, ho strangolato il cropicino. Ogni volta che ci passa adesso pensa al tuo vicino. Do you remember the day your poodle disappeared? The day you cried standing close to me? I buried him here. I strangled his little body. No. Every time he passed now, he thinks of your name. I don't know. Fabri, why you kill that puppy? Why you do that, dog? Come on, man. What did he do to you? What did that little poodle do to you, bro? Fabri, Fibra. No. Not Fabri, Fibra. Mr. Sympatia, what is wrong with you, bro? Come on, man. Not right. You know what it is? Wazza has two dogs, right? Yeah. He has two dogs, so this is kind of hitting home for him. Fabri. Hey, Fabri. Waz is not happy with you. Fate un regalo, baby. That's what, you know what I'm saying? That was fire. This was, I want to give you a gift. And it was some evil ass gifts, bruh.
Good thing you are not Santa Claus. If you was, Christmas would not be what Christmas is. But yeah, man, let's keep going. What's the next song? Let's see. Next song is Full Table. I think I can't even see his tiny writing. It's Palais Plein. Palais Plein means full balls. These titles are just, you know what it is? I was saying earlier, yeah, Wazza, tell me if you agree. So far, everything to do with the theme of this album is matching. Like, from the titles to the beats to, like, the different voices he's doing. True. Like, everything. The themes. You know what I mean? Like, it's a very themed album, like, and it's perfect. Everything about it, man. Let's go. Even the cover's fire, man. Let's go. This is Full Balls, a.k.a. in Italian you say it as Palais Pierre. Cosa guardi? Sono il primo da... Nah, let's see how you properly say it. It might be Palais, because in Spanish... Palle piene. Palle piene, let's go. Palle piene, I had it right the first time. But let's go! Mettere che sono uno sfigato, quindi cosa cazzo guardi? Sono nervoso. It sounds like some Busta Rhymes beat. It's about to drop some Busta Rhymes sort of shit. Dovrei tenermi in tutta questa merda dentro. Comincio a vedere che sono così. Io sono veramente così. Il può baciarmi le palle qui. Ma balza con gli angeli, balla. Vedi come copiano, guardali. Tu che ce le palle, bombardali. Sai come le traumatizzati. Normalizzati, neutralizzati, scandalizzati. Ma analizzi nei testi, mi resti. Non dovresti, mi uccide. Do you like me? Traumatized, normalized, neutralized, scandalized, trivialized, my text, you hate me, shouldn't kill me effortlessly. Fire. I'm not feeling this one. I'm so glad you said that. Yeah, I'm not feeling this one. Yeah, me neither. Yeah, it's just it's hard to get into. Maybe they just seen a specific kind of little scene in Italy where they appreciate this, you feel me? And he might be directing it towards that. Could be. You know what I mean? Like, it could be like a little subgenre, you never know, off Italian hip-hop at least. But it's not for me, bro. But I'll still give it a go, you know what I'm saying? Palais Plein, but... As usual, this is an album. It's not an album if a song don't miss, you feel me? The aim of the album is to be as versatile as possible. And the thing with versatility, you do tend to fail sometimes. It happens, you feel me? But it's just part of the album process. It don't take away from the fire shit he's been saying the past previous 13 songs, you feel me? So if you base it on an average, 13 fire... One shit, all it means is he's gonna have more fire than shit. Yeah. You feel me? But let this one finish. I don't even know where I am, bro. It's just I just weren't even into it at all. But Palais Plein, let's keep going. Look at this demon as he drools in coke. I'm the first one who pays for a random whore to fuck me. Then I walk around naked in this festival selling Viagra pills. Every relationship I have is a plague. I don't give a shit anymore.
But hey, tonight on television, we watch Francesco Nuti cut his veins together. So Francesco Nuti, an actor who at times suffered depression and a protagonist of several suicide attempts. So he's taking the piss out of a full life incident. Bro, this is just so fucking no fucks given. No boundary, no limit. I'm about to shut off at the scene, bro. He's using so many, like, just like Eminem did, so many cultural, Hollywood cultural, or Italian pop culture references. And using it and using them in a very controversial manner. Yeah, yeah. So, which once again leaves me in Italy when he was saying this shit. How were the people taking it? Like, you know what I'm saying? How were the general public taking this shit, man? Let's go. Let's go. South, he crosses the west and east, and they fuck you with a test. A laugh of the shit and stress. In English, that was fire, but Italian, that was just as crazy, yo. Yo, the song didn't really grow on me, but I'm giving Fabri Fibra his credit. You feel me? Like, he's still saying some fire shit, but maybe if the lyrics were said over a different beat, or maybe less things going on in the beat, I just feel like too much is going on. But once again, something in my stomach's telling me this is a subgenre in Italy. You know what I mean? Like back in 2004, maybe like this was popping, you feel me? Like in a rave or something. Yeah, like this was made for those sort of songs, isn't it? But he had his little twist on it with Mr. Sympathy, you get me? But yeah, let us know. Yeah, we're going to keep going. We are on the 15 songs and half 18. So yeah. Damn, that was a long-ass reaction. But I'll be real with you guys, man. Time flew, I'll be honest. Time flew. But let's keep going, man. Let this finish, then we move on to the next one, which is indeed Mr. Sympathia. But let this one run out. This was Full Balls. Let's go. This is Fabri Fibra. You know, bro, the life is paranoid as it is. I write rhymes and without them I will kill. I come from a 76 with killer sound. I vote yes for abortion to my first child.
Is that bizarre as well, man? Bizarre from, literally bizarre from D12, bro. If you don't know who Bizarre from D12 is, that's Eminem's group, D12. Bizarre is the big guy with the shower cap. He says some outland crazy shit. The most, first one I can think of is his verse on Amityville on Eminem. He said something like his dad's a faggot and what was it? He fucked his sister in the urinal. And he was saying some wild shit, but Fabri Fibret is not as wild as Bizarre, but he's got that same kind of feel to him, innit? Bizarre is on a whole nother level, bro. He can also rap better than Fabri Fibret. Oh, yeah, 100%. Oh, Fabri Fibret got patterns and this, that, and pockets. He picks pockets, no thieves, you feel me? He's got that element. Bizarre is just straight up, let me say the craziest thing I've been across and lay it, you know what I'm saying? But yeah, let's go, Mr. Sympatia, as I said. Indeed, this song title is Mr. Sympatia. So I'm expecting the craziest shit. Let's go. Per questa educazione ci metti in soggezione, sentendomi colpevole anche senza l'intenzione. Cristo che religione, mi azzera ogni emozione, mi viene di punizione dopo l'eiaculazione. Se provo l'attrazione, ma quale protezione? Coprendo il mio organo di riproduzione. È la deformazione, bella consolazione, ragazza col pancione, madonna che impressione, mia madre in depressione, per questa concezione, dalla benedizione al peccato e confessione, ma in questa situazione aumenta la disperazione. That was, you see the whole Rione, that was fire, that little rhyme scheme there. And he done it, I think he done it for like a 12 bar stretch, which is crazy. Or eight bar, 12 bar stretch. But that was a fire. A man said, Christ, what a religion, it erases all emotion. I see myself in punishment after ejaculation. If I feel the attraction, but what about protection? In the midst of the crazy shit he's saying, that's a real line, bro. If I feel the attraction, what about the protection? You feel me? Have you ever thought of that before, bro? What do you mean? Like, the attraction, I feel the attraction. Yeah. Well, what about the protection? Like, am I protected with you? Like, cool, I'm attracted. True, yeah. But yeah. Can you protect me? Like, can you protect us? I thought you were talking about protection. Nah, this is what I'm saying, bro. You see with Fabri, yeah? Yeah. Now, made true. Yeah, that probably is about using protection. Yeah. But what protection? If I feel the attraction, but what protection? Exactly. If I feel the attraction, but what protection? Yeah, what about protection? Yeah, like, no, but what protection? What protection? Because he said the lyric is what protection. I was thinking of it wrong, innit? Because in my mind, I'm like, he's giving us a gem. But clearly, he's not on that time. He's straight on savage mode, innit? But he says, if I feel the attraction, but what protection? So I guess he says, if I think you're attractive, I'm fucking you raw. That's what I think he's trying to say. Maybe he could be saying that. Yeah, let us know below. Was I right with the first one, or was Wazza right with protection condom? Let us know below. But I think Wazza was right. I think I was horribly wrong. I completely read it wrong. But yeah, let's go. It is a defamation, beautiful constellation. Girl with a big belly, Madonna, what an impression. My mother is depressed by this conception. From blessing to a sin and confession. In this situation, the despair increases for this pig of crucifixion. That was the ending of the fire rhyme scheme as well. Let's go, man. Quando giri in città c'è chi mi chiede curioso. Ehi Fibra, come mai non sei ancora famoso? Lascia che ti dia questa spiegazione qua. Io mica aspetto un treno che passò anni fa. Questa Italia è paranoica, impazzisco qui. La Madonna quando piange che va al TG. Questa chiesa crea dei mostri per spaventarci. Molte madri sono al mondo per soffocarci. Molte volte questo Dio vuole arbitrarci. Molte volte questo credere può limitarci. Stando soli preghiamo, puntiamo ad incoraggiarci. Quando invece il Vaticano può soltanto castrarci. Questa chiesa fa di tutto per addomesticarci. Vuole terrorizzarci con bugie per congelarci. I miei spermatozoi sono tutti marci. Non conosco una sola persona che possa salvarci. Qualunque canzone. Being alone, we pray, we aim to encourage us. When the Vatican can only castrate us, the church does everything to tame us. He wants to terrify us with lies to freeze us. My sperm's all rotten.
I do not know a single person that could save us. And any Italian song aims to sadden us. Any direction Italy aims to bowl at. Bro, he's going in. And wait, what did he say about the song? Aims to sadden us. Any Italian song aims to sadden us. Because it's about love and something like that. Well, like traditional music, is that what he's talking about? I think in general, like any Italian songs in it, like they tend to just make you more depressed. Okay. And that scale of life, innit? So he's trying to say, like, it's intended. Yeah, you feel me? Yeah. Get me, let's go. Mr. Simpatia, talk your controversial, fuck the world and you sort of shit, bro. Let's go. Invece il Vaticano può soltanto castrarci. Questa chiesa fa di tutto per addomesticarci. Vuole terrorizzarci con bugie per congelarci. I miei spermatozoi sono tutti marci. Non conosco una sola persona che possa salvarci. Qualunque canzone italiana punta ad attestarci. Qualunque regista in Italia punta ad annoiarci. Non bastano i poco, potremmo almeno masturbarci. Che andiamo a puttare ma non dobbiamo innamorarci. In classe nessuno... We go to hell, but we must not fall in love. In class, they put a crucifix to educate us. I stopped that for the line. We go to hell, but we must not fall in love. That's fire. Crocifisso per educarci, ti prendono a schiaffi se lo stacchi, tu non provarci. Ma quante ragazze che all'estero sono diverse, intendo diverse nel senso dovresti scoparci. In questa nazione spendiamo il tempo a complessarci, ma senza confrontarci, dovrebbero influenzarci. Diverse culture, ma senza entrare o uscire a calci. Ma siamo razzisti, per noi è un classico alienarci. Da quanti pregiudizi cominciamo anche a spellarci. Tanto vale a sto punto un bel sottovuoto ad intubarci. Dovrebbero incollarci nell'altro per poi drogarci. Ma con le nuove leggi possiamo solo creare. Possiamo intossicarci dai codici per scantarci. Ma non legalizziamo il bar, ma andate a denunciarci. Mentre fumano quest'erba per cui stanno ad arrestarci. In questo mare di complessi in cui vogliono affogarci. Con delle trasmissioni fatte per ipnotizzarci. Come fossimo animali, non vorranno imbalsamarci. Vorranno massacrarci, ancora un po' con inquinarci. Con delle storie assurde come per addormentarci. Cosa vuoi paralizzarci, solo per controllarci? Vorresti illuminarci, vuoi sensibilizzarci? Non possono sfogliarci, in questo mondo puoi restarci. Yo, you see how he? I think I was 16 ball with the IE, da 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 da, with the bat E, da da da, the whole IE scheme with the whole that kind of sound of the Italian syllables. Yeah. You feel me? That was. Oh my fucking days, bro. There's levels to this shit, man. Hey, what's up? There's levels to this shit. Fabri Fripp, he's honestly fired a whole album up. 15 songs now. He's displayed pure fucking lyricism. Like pure. In Italian, I've been catching all the syllables, all that, but the shit he's been saying has been so fucking drastic. And oh my god, this has been a brilliant album, man. Let's keep going, man. Let's keep going. No, before we do, we're gonna go straight into the breaking the shit down. We go to hell after that. How many girls who are abroad are different? I mean different in the sense you should fuck us. In this nation, we spend time complexing ourselves. But without confronting us, they should influence us. Different cultures without kicking in and out. We are racist. For us, it is classic to alienate ourselves. He really opened up in the song, you know. Mr. Simpatia opened fire on this song, bro. Once again, very negative. Not negative energy, but energy like he's lashing out at people. Like it's... He's had enough sort of energy. Why? What was going on at this time? Please let me know below. In this nation, I said that family prejudices also begin to peel ourselves. So much at this point, a good vacuum sealer to intubate us. They should glue us to each other and then we take drugs. But with the new laws, we can only get drunk. We can get intoxicated with alcohol and then crash. But we don't legalize or the Pope tends to denounce us while they smoke weed, while they're arresting us. In a sea of complexes in which they want to drown us. Your transmissions made to hypnotize us, like we were animals. They want to embalm us. They still want to slaughter us a little more by polluting us. We absurd stories as if to fall asleep. What do you want? Paralyze us? Just to check us out. Would you like to enlighten us? Do you want to raise awareness? They can't evacuate us. You can't stay in this world. You can't stay in this world. And instead of helping us, we could even shoot ourselves. Why's up? You see how and that was literally, you see when I was saying the fire rhyme scheme, that's what he was saying. And it was literally every ball was impactful, you could hear the impact in it. You feel me? And English, that was crazy. The Italian, it was even crazier, bro. Let's go.
È inutile far finta che vuoi che sia, ma dai, ma vai, per simpatia. È inutile far finta chi vuoi che sia. Ma io non so cosa puoi dire, per me vedere queste cose. Se per me vedere queste cose. Senti, io volevo dirti questo. È chiaro che tu mi piaci, ma se mi fai sentire uno stupido, io dopo mi comporto come The album has skits in it. Yeah, 2004, proper old school. But it's hard to follow, though, I'll be real. Stupido. E quindi faccio la figura dello stupido. Quindi io devo soltanto sapere tu come vuoi. Tu cos'è che ti piace? Ma no! Ma dai, metti lì, insomma. Cazzo, sei tutto un chierichetto, insomma, quelle chiavi ti sei comprato una macchina che fa... Io non ce la faccio più, veramente. Devo sapere come faccio a conquistarti. Come faccio, insomma, cos'è che ti piace? A me le piace Fabri Fibra, Mister Simpatia. Mister Simpatia, Fabri Fibra. Cazzo, compro subito a comprare. Poi mi vado. Oh, ehi, raga, ma ci avete Mister Simpatia, Fabri Fibra? Fibra, eh? Fabri Fibra. Io non si conosce nessun fibra, mi dispiace. Fibra! Alright, let's go. So that was a skit, and the next song we have after Mr. Sympathy is Here We Go, which is Andiamo. So let's get straight into this one, man. This is the 16th song off Mr. Sympatia. This is the 494 album reactions. It's been a crazy experience, honestly, shocking. Like, my energy's been up and down. Like, I'm tired as hell. You know, like, look at me, I'm gone, I'm high as shit right now. But Fabri, like, I still got enough energy to, you know what I'm saying, give enough energy into this, man. This is crazy, bro. None of my respect to Fabri Fibra. Let's go, man. Con la sua voce da puttana, dove si va, cosa si fa, andiamo a fare che, a fare figli di puttana. Ho comprato un tubo di baci per Perugina, il biglietto interno mi diceva lei che era una vagina. Dopodiché ho visto intero uno speciale sul cibo, la cucina dall'Italia all'Europa all'Indocina. Ho preso una fettina di carne questa mattina, messa sulla padella, usava troppo di cappella. Ma chissà perché, perché, chissà per come, la moglie di Lorenzo se la fa un altro coglione. Pane fatto senza farina e una bottiglia di latte che era scaduta il giorno prima. Il notaio m'ha detto: tranquillo, mica è veleno, io bevo il latte di un mese fa. Ma sei scemo? Dove si va? Cosa si fa? Andiamo a bere che il latte di questa mongana. Dove si va? Cosa si fa? Mangiamo. Sì, ma cos'è questa dieta mediterranea? His hooks have been fire in this album, you know. His hooks have been fire. I dottori italiani, americani, che inventano un nuovo mangiare degli esseri umani. Magari domani mangiami gatti, anche cani, sti poveri animali trattati come rottami. Rabbia della vivisezione sperimentale, ma qualcuno si cambia anche l'apparato genitale. Vedi donne col cazzo che si vanno a masturbare, mentre pensano a un plan e si incurano omosessuali. Tra pecore geneticamente modificate, minorenni deformate e stuprate. Carne bovina nata male, però tranquillamente scaduta, che si aspetta una bambina e nascerà sordomuta. Di religione, ragazzi, avete fatto tutti la comunione. E chi vi insegna in parrocchia da un peppone vi dice di cos'è il peccato e la confessione. Papà e mamma sono contenti come insegna, non è che a casa poi qualcuno bestemmia. Ecco, però ci riusciamo. Papà bestemmia quando la mamma va a dormire sotto il mano. Dove si va, cosa si fa, andiamo a fare che, a fare figli di puttana. Dove si va, cosa si fa, andiamo a fare che, a fare figli di puttana. Dove si va, cosa si fa, so we're like 15 songs in and this is the first feature that I've heard on the album. It's all been Fabri Fibra. Yeah, this is the first feature.
And this is 16 songs in actually. You feel me? Let's go. Come girare sulla schiena per poi alzarsi e non pensarci più. Su, su, fino alle stelle il suono che amo di più, da brividi sulla pelle. Boom, può cambiarti la giornata, il ritmo di una canzone finora mai ascoltata. Ogni parola l'effetto di una fucilata che uccida l'istante nel momento in cui è pronunciata. Se, se, si risolve da sé, come un tipo che è ubriaco e che è pestato da te. Ah, that's the old, you hear that little switch, that little jump. Il ritmo di una canzone finora mai ascoltata. Ogni parola l'effetto di una fucilata che uccida l'istante nel momento in cui è pronunciata. Se, se, si risolve da sé, come un tipo che è ubriaco e che è pestato da te. Per te non c'è niente, neanche fra la tua gente. Alla fine tutti dicono tanto mi è indifferente. Che cambia se ti guardano con sospetto, se parlano sottovoce dicendo che sei matto. Oggi sì, sarà il giorno del riscatto. Prendi una... And Nesli's going in, bro. Let's go. Hey, give me more songs of Nesli. Never heard of him before, man. What? You, I need to start getting more comments, man. Too many Italian rappers are going under the radar. Let's go. I need some more Nesli songs, bro. This verse is fire. Di una mano a fuoco e fagli sentire il botto. Paranoico, pensi sempre che sia un complotto. In realtà che per la maggior parte del tempo sei fatto. No, è da non credere, non è per me succedere. Che puoi fare come una quindi non ce puoi perdere. Fuori le palle, fuori la rabbia e il resto. Fuori per poterle scrivere poi in ogni testo. Rime senza fine descrivono un universo. Che ci posso fare, ora è tardi, mi sono perso. Come in un copione di un film che non ha senso. Io penso alle mie battute, comunque vada. Ne ho visti di coglioni sciroccati per la strada. Unisco se strappati con le mani al cielo. Quello stupido senso di libertà che prova loro li convince di essere una voce dello stesso coro. Quello che so per sempre lo difenderò, è quello che ho. Ovunque andrò, tanti stronzi so che incontrerò e li manderò a fanculo. Ogni volta che ascolto Siria vorrei bruciare il suo guardaroba. La madre non le ha detto come si stira e si veste, sembra un cane antidroga. Ma ancora non capisco sta cosa strana, perché mamma pensa a Lady Diana. Quando l'ho chiesto, mamma, come ti tutta? È morta anche madre Teresa di Calcutta. I don't understand the strange thing. My mum cries when she thinks of Lady Diana. When I asked her, mum, how are you doing? She's like, Mother Teresa of Calcutta also died. That's fire comedy, but I feel like there might be another line to this. Wait, no, there's not really. So basically, I still don't understand the strange thing. My mum cries when she thinks of Lady Diana. When I asked her, mum, how are you doing? She said, Mother Teresa also died. Mother Teresa of Calcutta also died. And Mother Teresa of Calcutta actually died 6 days after Diana. Princess Diana. Did you know something about Mother Teresa that is a bit very interesting? 494 TV Twitch. That's where we talk about things. Where he was about to go into 494 TV, ladies and gentlemen, is for music and music only. Let's go. 494 TV Twitch, however, that's where, you know, anything goes. No fucks given. Let's, you know what I mean? Let's go. But off camera, tell me though. Lascio stare ogni mio problema, lascio che non mi porti giù. Sarà come girare sulla schiena per poi alzarsi e non pensarci più. Su, su, fino alle stelle il suono che amo di più, da brividi sulla pelle. Su, su, fino alle stelle il suono che amo di più, da brividi sulla pelle. È solo un giorno di ordinaria follia, nel quale tutto è una bugia e nessuno ti fa compagnia. Raduna le tue cose, amico, e scappa via, prima che venga a prenderti la polizia. Che vuoi che sia un altro incubo che si materializza, un nuovo pilate della tua mente che si mascherizza. Lo sguardo della gente non osserva ma analizza. L'ipocrisia che c'è nell'aria emana una gran busta. Mi dà la nausea, cazzo, voglio una pausa. Oh, the song ended there. Hypocrisy in the air gives me off a great stench. It gives me fucking nausea. I want a break. And I think the song ended there. If that's the case, if you done it on purpose, let me know. If so, that's kind of creative way to end it, you feel me? So Let's Go, by the way, explains with irony how the world and society we are completely going down the drain according to Fibber's point of view. Nesli, fire, give me more songs of his verse invites us to not take current trends and news seriously and seek refuge from worries and music facts. You feel me? Don't listen to all these rappers that say change this, change that, man. That shit don't mean nothing. And, you know what I mean? A designer clothes. That shit don't mean nothing, man. The rappers, they get paid to say that. You feel me?
99% of the time, the reason they get all that shit is because the label money pays for it, and they have to pay the label back based on how the albums are. Wasn't so, T-Pain saying that basically the music videos he wear like fake jewelry? I wouldn't be surprised. I think T-Pain was saying that. Yeah, you know what I'm saying? I wouldn't be surprised. Standard procedure. Yeah. Like literally, it's not that deep. It's not that deep, you know what I'm saying? But let's go on to the next one. This is Keep It Up. Is Tianilasu. Let's go. Keep It Up. Let's go straight into this, man. No more waiting. I think this might be the... Yeah, we got one more song after this. The bonus track. Woo! Let's go. Adesso seguitemi. Entro in questo negozio e chiedo mister simpatia, ma non c'è un rivenditore che conosca chi sia. Non faccio dischi con dei singoli da chimica brother, ma con due plastiche facciali mi nascondo entrando in radio. Porto col chatto, per te prevedo tanto, ancora dicono le palle qui a tre passi dalla mano. Ancora chiedono cosa le pop, cosa il bunciac, che ci mancava un coglione che pensa di essere Tupac. Arrivo dallo scandalo del rap italiano, se qualcosa sta cambiando era parte del piatto. Negozio e chiedo mister simpatia, ma non c'è un rivenditore che conosca chi sia. Non faccio dischi con dei singoli da chimica brother, ma con due plastiche facciali mi nascondo entrando in radio. Porto col chatto, per te prevedo tanto, ancora dicono le palle qui a tre passi dalla mano. Ancora chiedono cosa le pop, cosa il bunciac, che ci mancava un coglione che pensa di essere Tupac. Arrivo dallo scandalo del rap italiano, e se qualcosa sta cambiando era parte del piano. I ragazzi non mi seguono, è troppo negativo, fondo l'obiettivo a calcio perché i posti me li fregano. Non fare... I come from Italian rap scandal. If something is changing or is part of the plan, the boys don't follow me. You're too negative. Like they yell out, you're too negative. Let's go. Non mi stacchi, sono un po', non mi stacchi dalla metrica. Vedi, vado a go go. Quando perdo l'entusiasmo e non ci vedo neanche più, dentro mi sento una voce che mi urla. Tieni When I lose my enthusiasm, I can't even see it anymore. I feel that one. That is just like me, you know. When I lose my enthusiasm, boy, that shit don't come back for another year. Yeah. Crazy. Dentro mi sento una voce che mi urla. Tieni lassù, ogni volta che da noi ti prendo lo stesso che prendiamo noi, questa volta allora. Tieni lassù, ogni cosa che ti fa, se c'è comunque pure in mezzo ai guai, questa volta allora. Tieni lassù, ogni volta che non sa, ti credi ancora in tutto quel che fai, questa volta allora. Tieni lassù, ogni lato che non vuoi, ti guardo lo specchio dentro gli occhi tuoi, questa volta allora. I enjoy talking to people I've never heard of before when they call my house at 5:30 in the morning with insults and threats. Fuck how I stand. Hello, get out of our house, you're dead. I'm the eyewitness of despair. What the hell, bro? Dude, honestly, like, I'm surprised I was not run out of like horrorcore shit to be saying, because this is horrorcore rap, if you ask me. Yeah. You feel me? Like, I'm surprised he's not run out of shit to say. Fucking hell. Let's go, that was family.
when they play this song. Let's go. That was Fabri Fibra with Keep It Up. In Italian, you say it as Tien il su. When they play this in the club, they go nuts. When they play this in the club, they go nuts. When they play this, when they... 494. But this is the last song. This is bonus track. This is the 18 song album. And yeah, let's get straight into it, man. And as I said earlier on when I started the video, it takes a lot of effort to do these album reactions. So if you guys want to do album requests, any donations, 10 euros or higher, you know, you guys could write in a note what album you want me to react to, and I will react to that for you. You know, no worries. But yeah, man, let's get straight into this. This is bonus track, the last one. I'm gonna wrap it up, give you my opinion and my ratings on this album, my favorite songs, and if there is any major critiques, then I'll give it. But this is the last song, bonus track. Let's get straight into this, man. Comment, like, subscribe, like, comment. It's all the same thing. Bow. You hear this, bro? I copy Eminem because I have no more imagination. So he's approving it. He's approaching what people are gonna say about this. Yeah. You know what I'm saying? I copy Eminem because I have no more imagination. He's kind of taking the piss out of what people are gonna say anyway. Yeah. Oh, you're not original, da da da. And he's like, alright, cool, whatever. I'll copy Eminem because I have no imagination. And I do 50 Cent at Fab a parody, you get me? So 50 Cent Eminem, it just that kind of little ball. But yeah, let's keep going. I paid a cop to get shot. I also had a son, but I had him killed. Per un figlio, ma l'ho fatto ammazzare perché sperava che facessi un altro uomini di mare. Vedi sono l'esempio della contraddizione, con mille volte a faccia come la mia nazione. Se sto venendo in guerra, ma lo faccio dal coniglio, perché me l'ha suggerito il presidente del consiglio. Molta gente mi considera odioso, io so solo che al microfono sono pericoloso. Ascolto Master P, mi fa sentire mafioso, perché fu... I know that I'm dangerous at the microphone, I feel like Master P. Big up Master P, you heard? Di tirata, cioè velenoso, non lo so, molta gente mi considera odioso, io sto solo che al microfono. Ah, that's Master P, isn't it? Ah, yeah, that was horrible, but I'm trying, you feel me? Let's go, Master P. Sono pericoloso, lo so più vorrei in giro, più disi nervoso, che mi sale finché pensa quanto sono penoso. I know I'm dangerous on the microphone. I copy Warren G and also Jay-Z, who clowns me until I think about how painful I am. Let's go. Ho fatto piangere una prostituta, indovinando che mio figlio ha detto Dio non ti aiuta. A scuola ho sempre fatto scena muta, perché pensavo chissà la prof come lo succa. Mi sono masturbato pure in piazza del Duca, e al posto del cazzo giro con questa verruca. Ma quali troie, io ci vado a notte, perché ho leccato le fighe più zozze, quelle che profumano di cozze. Dopo che t'ascolti il mio CD mi insegui con beccando in botte. C'è un ricercato, nessuno c'ha la traccia, solo una foto, questa è la tua faccia. Io sono il tipo senza un minimo di dignità, con sette... But what bitches am I gonna get married to? Cause I've licked the dirtiest pussies. Those that smell of mussels. Mussels. What did you say? Mussels, yeah. Mussels. Yeah.
disgusting. But let's go. I'm the type without minimum of dignity. Indeed, Mr. Sympatia. Indeed. No dignity, sir. Sette crisi d'età, privo di identità. Se vai alla festa, non tenermi d'occhio. Dopo mezz'ora io già giro in ginocchio. E che sbatte easy, dimmi che metti tanga. Sono lenti più busy, media qualunque banda. Sotto letto una banda, ma in giro non mi ci vedi. E se mi passi una pistola, poi mi sparo nei piedi. Perché passo di tutto, per essere al centro. E ora che ci sto io non mi sposto. Prendo pure il tuo posto, qui mi conoscono come il tipo curioso. Perché al microfono son pericoloso. Non so, molta gente mi considera odioso. Io so solo che al microfono sono pericoloso. Da sotto Master P mi fa sentire mafioso. Copio pure di Zirasca, c'ho il rap velenoso. Io non so, molta gente mi considera odioso. Io so solo che al microfono sono pericoloso. Lo copio anche Jay-Z, Warren G, nervoso. Che mi sale finché pensa quanto sono penoso. That was a little fire sample. What a way to end this album with bonus track. Can I say 18 songs of pure fire? Has to be said. Has to be said. Nothing more, no less. Alright, let's start with this. The ratings. What do I rate this? I'm going to be honest. I've reacted to two albums today. This is the third one. I am going to say this is the highest rating I'm going to give. This is a 9.1. Is in there impossible to get a 10 on this channel, but 9.1 is very high indeed, you feel me? So this is going to be a 9.1 100%. And my favorite song, I don't know, there's quite a few, man. There's quite a few. Momentino is literally what a song that is. I Don't Collapse was fire. From the Venue, Here We Go, Mr. Sympathy, he was talking real shit on Mr. Sympathy. I didn't know if I wanted to burp or not, but he was talking real shit on Mr. Sympathy. I'm Serious, you feel me? Like, there was a few songs, man. I can't pick a favourite. I can't pick a favourite because they were all equally, like, as I said, the project was just levelling and getting better and better and better and better. And lyrically, the shit he was doing, hip-hop-wise, everything about this, it was just great, you feel me? And I want to say this, the simple fact that he, I'm not going to say replicate, but the fact that he was inspired by Slim Shady and he was able to kind of produce what he done with Mr. Sympatia, credit, you know what I mean? Because it wasn't the direct copy of Eminem, because he had his own little twist on it. Exactly. You know what I mean? So you can't really say he copied Eminem. He was inspired by Eminem. There's a huge difference. Not even a thin line, there's a huge difference. So yeah, man, this shit was fire. And yeah, let's get straight into it, man. It's been a long day, but you know how it is. Anything for the subscribers. And with that being said, if you guys do want me to react to any of albums of your choice, of course, any PayPal donations that are €10 and higher, just write a note with what album you want me to react to. And of course, I'll react to that for you because it does take a lot of time. I do have an editor to react to edit, sorry, these videos. So, just yeah, it would just be very helpful, I guess. Yeah, you know, takes a lot of time, and I spend a lot of, you know, my money out of my own pocket that comes out of my work salary to, you know, pay the editors to provide content and whatnot. But yeah. That felt so awkward. Comment, subscribe, subscribe, like, comment. It's all the same thing. Bow. This is Fabri Fibra from Mr. Sympatia. RS Reviews, featuring RS Reviews because he was at the background giving his input. What's your channel? RS Reviews. Bow. Like, comment, share, subscribe. Leave suggestions for snacks. Anything Italian that you want me to give an opinion on. Snacks, drinks, alcoholic beverages, all that shit. Cook. Food, all that shit, like, what's, you know what I'm saying, famous meals, outside the pasta, the pizza and all that, what's another famous meal, we'll try all that shit, man, let's go, comment out, subscribe, like, comments, all that, set, thing, but